Иннигин көр эрэнэ, кэннигин хайысмахтана үөһэ көр итэҕэйэ уонна күнү көрөсүрбүт тулаҕын көр таптыы. Үтүө сырдынан саҥа күн биэриибэтин өтүн саҕалыыр, үөрэ-көтө уһуктабыт, сэргэхтик, тиллэн туран тоҕо тойтаххына бүгүн эмиэ биир ураты хатыламмат саҥа күн үүннэ. Күн доҕоттор, ахсынньы аам-даам тымныыта уоннаттан бу күннэргэ бары сүрдээх сүйдүк саҥа дьыллааҕы хүргэҕитин көтөҕөн, сүрдээх сүйдүк бары бииргэ олорор буолуохтааххыт. Бүгүн сэргэхтик саҕалыыбыт, тоҕо тоойдоххуна бүгүн нэдиэлэ күнэ сэрэдэ, ахсынньы төрдүс күнэ. Онон барыгытын биһиги бу үүммүт күнэн эҕэрдэлиибит. Бүгүн күн доҕоттор Россияҕа информатика күнэ бэлиэтэнэр итиэннэ тымныы оҕонньорго сурук суруйар күн буолар. Онон бүгүн төрүөт баар. Биһиги тымныы оҕонньортон тугу баҕарарбытын сүрдээх үчүгэй дьиэ кэргэммитинэн түмсэн олороммут суруйабыт кырачаан дьоммутун кытта. Онуттан оҕолор өйдүөх тустааххыт. Наһаа олох улаханы баҕарбак Ка хыналаҕа барбакка аа-дьуо үрдээх сүдүк. Тымныы оҕонньор оҕолоро элбэх бэлэхтиир оҕолоро дии. Оннуттан киһи сиэринэн арыый бile маннык атын оҕолорго эмиэ кыах биэрэр гына суруйарын диэн мин сэмэйдик этэбин онно баҕарабын. Үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕый ону эһиэхэ анаан кэпсиибит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 38 градус тымныы, күнүһүн 25 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Илин эҥэр 26, күнүһүн 27, соҕуруу улуустарга 25, күнүһүн 21, Бүлүү бөлөх улуустарга 31, күнүһүн 29, Өлүөнэ алын тардыытынан 36, күнүһүн 29, Арҕаа улуустарга 36, күнүһүн 31, Халыман Дигир улуустарга 29, күнүһүн 18, Дьааҥыга 35, күнүһүн 24, онтон хотугуларга улуустарга 32, күнүһүн 26 градус тымныы. Дьокуускай куораптыгар сарсыарда 6 чааска 22 градус тымныы этэ, салгын баттаһына. Эттэ 105-6 миллиметргэ тэҥнэһэр күн устата куораптыгар арҕааттан секундаҕа 4 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка 25 градус тымныы буолара күүтүллэр. Күнү көрөөччүлэрбит арый сылаас курдук бүгүн хайдах эрэ аа-дьуо хаардыыр киин куоракка сарсыарда киһи хайдах эрэ маннык тиллэ биэрэр уонна сылаастан сылаанньыйан өссө туйуон баҕарар эрээри үлэ үөрэх нэдиэлэтэ нэдиэлэтэ буолуо да күнэ хаҕаланна онтон үрдээх үчүгэй ситиһиилээх күн буоллун диэн биһи эһиэхэ баҕарабыт. Өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын көрүөххэйиҥ бу бириэмэҕэ. Үтүө сырданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Варовская үлэлиибин. Өймөкөөн улууһугар баар Лабыҥкыр күөл дойду үрдүнэн саамай кистэлэҥнээх сир аатыналар иһин киирсэр. Тустаах ааты «Моя планета» телеканал «Тайна на карте» диэн биэриитин көрөөччүлэрэ быһаараллар. Куоластааһын ВКонтакте куйаар ситимигэр ахсынньы тохсус күнүгэр диэри ыытыллар. Көрөөччүлэр Кыайыылааҕы Чудскай күөл, Азаскай хаспах, Бабырган хайа, Чебаркуль күөл уонна да атын дойду дьикти сирдэрин икки ардыларыгар быһаарыахтара. Ахсынньы алтыс ахсыс күннэригэр киин куорат Хомсомуол болуоссатыгар олохтоох бородууксуйа дьаарбаҥката ыытыллыаҕа. Тустаах тэрээһиҥҥэ республика тыа хаһаайыстыбатын табаарын оҥорооччулар кыттыахтара. Сантар буоллахха, өссө биир маннык дьаарбаҥка Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктар иннилэринэ ахсынньы хүрбэ-хүрбэккис күннэригэр тэриллиэҕэ. Оҕо айымньытын дыбарыаһыгар оскуола бүддьүөтүн бастыҥ бырайыактарын бэстибээлэ ыытыллар. Тэрээһиҥҥэ барыта уон үөрэх кыһата Дьокуускайтан, Жатайтан, итиэннэ Нерюнгриттэн, Мииринэйтэн, Покровскайтан уонна Чурапчы Арыылааҕыттан кыттар. Манна хас биирдии оскуола суолталаах соруктары быһаарарга бэйэтин бырайыагын көмүскүүр. Санаттахха 2023 сылга Саха сирэ оскуола бүддьүөтүн пилотнай бырайыагар кыттар регионнар ортолоругар киирсибитэ. Биһиги оскуолабыт наһаа үөрэбит бу бырайыакка иккистээн кыттабыт. Былырыын наһаа үчүгэйдик оҥорбуппут, быйыл буллаҕына өссө тупсаран биэрдибит. Оҕолорбут наһаа үөрэн-көтөн кыттыһаллар. Холобура биһиэхэ бу оскуолабыт капитальнай ремонт оҥоһуллубута, эбии саҥа оскуола тутуллубута, ол иһин уратылардаах. Ону ол сөп түбэһиннэрэргэ биир үчүгэй бырайыакпыт бу А корпуска оҥордулар. Ону таһынан бу технологиябыт учуутала наһаа үчүгэйдик үлэлиир, онно оборудование атластыбыт. Саҥа дьыл остуолун киэргэтэр биир сүрүн бүлүүдэни оливьены астыырга быйыл төһө харчыны барыахпытый? Экспертэр иһитиннэрбиттэринэн, быйыл оливье салаакка туттуллар бородуукталар сыаналара 20% үрдээбит. Ортотунан түөрт киһилээх дьиэ кэргэн түөрт мөһөөх солкуобайтан алта мөһөөххө диэри солкуобайы барыан сөп. Маныаха ордук сыаналаах бородууктанан буһарыллыбыт халбаһыы буолар. Сыл иһигэр халбаһыы сыаната 3% үрдээбит. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр бит үмү күҥҥэ сонун үтүө сонун элбээтин диэн биһиги баҕарабыт уонна сулустар сүбэлэрин күүтэн кэтэһэр олорор буолуохтааххыт. Бүгүҥҥү үмүт күҥҥэ тугу сүбэлииллэри эһиэхэ таһаарабыт. Болҕойуҥ. Хой, ситиһиилээх күн, үлэ-үөрэх чааһыгар саҥа саҕахтар арыллыахтара, сонун бырайыактарга ылсарга табыгастаах күн. Бу күн сэниэҕин толору туһан диэн сулустар сүбэлииллэр. Оҕус, күн саҥатыгар кэккэ уустуктар үөскүөхтэрин сөп. Оҥоруохтаах дьыалаҕын хара сарсыардаттан ымпыгар-чымпыгар тиийэ торумнууруҥ ордук. Оччотугар күн устата холкутук сылдьыаҥ, кыра да алхастартан куотунуоҥ. Игирэлэр, үлэни барытын тэҥинэн оҥорор сатаммат, күүскүн хайытан ыһыллан хаалар куттал баар. Эн сэттэ үлэни тэҥинэн тутар сатабылыҥ бу сырыыга абыраабат чинчилээх. Онон ордук суолталаах дии санаабыт дьыалаҕар күүскүн анаа. Араак, эн тус уопутуҥ уонна толкуйуҥ бүгүҥҥү күҥҥэр соруккун ситиһэргэр көмөлөөх буолсу. Тулалыыр дьонуҥ кэмэҕэтик күүс-көмө буолуохтара. Биир идэлээхтэргин кытары истинник алтыстаххына, эрэлгэр эрэл үөскүөҕэ. Бу күн дьонтон дьалты туттума. Хахай, сарсыардаттан дьоһуннаах дьыалалары оҥорорго чаҕылхай күн. Дьыалаҕа көхтөөх буолуун дьону көҕүлүүр айылгын бүгүн көмөлөөх буолуоҕа. Сыалгын ситиһэр туһугар харыгын ньыппарынан баран түһүнэн кэбис. Кыыс, сарсыардаттан холку уонна тулуурдаах эрэ буоллаххына, соруктаргын ситиһиэҥ. Бу күн оҥоруохтаах үлэҥ эн торумнаабыккынааҕар элбэх буолсу. Урут саҕалаабыккын тиһэҕэр тиэрдэргэр ордук табыгастаах күн. Ыйааһын, ситиһии көтөллөөх күн. Бу күн соһуччу билсиһии инникилээх буолуоҕа. Саҥа иһитиннэриини түргэнник ылынаҕын, уустук түгэннэртэн холкутук тахсаҕын, үп-харчы өттүгэр табыллыы күүтэр. Скорпион, сарсыардаттан уустук дьыаланы үмүрүтэргэ күһэлиҥ. Күн саҥата төбөҕөр чаҕылхай толкуйдар киириэхтэрэ. Эйигин салалтаҥ биир идэлээхтэриҥ ордук өйдүүллэр уонна өйүүллэр. Хайа да эйгэҕэ сырыттаргын, бүгүн эйиэхэ күөх уоттыгар. Охчут, бу күн тугу даҕаны хонтуруоллаабатыҥ ордук. Төһөнөн холкутук сылдьаҕын даҕаны соччонон табыллыы бэйэтэ эйигин талыаҕа, дууһаҥ сөбүлүүр дьарыгар бириэмэҕин анаа. Чубуку, бэйэҕэр эрэлиҥ эйиэхэ көмөлөөх эбэтэр төптөрү мөкөр үттээх буолсу. Бэйэҥ эрэ эппиккин сөп дии санаама. Бу күн чараас мууһунан хаамаҕын. Дьону кытары алтыһыыга болҕомтолоох буол диэн сулустар сүбэлииллэр. Күрүлгэн, өрө көтөҕүллүүн хайа баҕарар уустуктары туоруургар көмөлөһүөҕэ. Дьону кытары уопсай үлэ бүгүн ордук табыллыыһы. Саҥаҕа, уратыга аһаҕаскын биллэр, толкуйдаабыккын тобулар күнүҥ. Балыктар, барыта эн санаабытыҥ курдук сатаммат буоллаҕына, санааҕын түһэримэ. Туох барыта үчүгэйгэ эрэ буоларын умнума, дьоһуннаах дьыалаҕа күн иккис аҥарыгар ылыс. Ис таайыын үлэҕэ-хамнаска, дьону кытары сыһыаҥҥа көмөлөөх буоларын умнума. Күндү доҕоттор, тэтик ондурбутун эһиэхэ кэпсиибит. Ким утуйарын сөбүлүүрүй, билинин, отон ким сөбүлээбэт буолуой, биллэн турар, киһи үчүгэйдик утуйдаҕына күнэ астыктык буолар. Хадэр хэниэлээх буоларын олох тиллэ биэрэҕин, уһукта биэрэҕин, онно бу күнү хаҕалырга чахчы астык буолар. Онтон уугун хамматаххына биллэн турар, ыарахан буолар күнүн ааһарыгар, онтон уугутун ханын диэн этэбит. Кытайга, Кытайга бу утуйар таҥаһы тэлгээһиҥҥэ чемпионат буолбут. Чемпионат буолбут аан дойду чемпионата ким түргэнник бу утуйар таҥаһы тэлгиир эбитий диэн кыайыылаах 100 мөлүйүөн юаны ылбыт. Оттон сүрүннээн гостиница, отель үлэһиттэрэ бу манна кытталлар. Тоҕо кинилэр күҥҥэ хасы даҕаны уларыталлар. Биллэн турар дии дьон утуйар кэлэргэр анаан ыалдьыт таҕыстаҕына, ыалдьыт киирэргэр анаан бэлэмнииллэр. Ото гостиницаларга эһиги билэргит курдук маҕан буолар барыта дьүһүнэ бу утуйар таҥаспыт. Тоҕотун билэҕит дуо? Тоҕо диэтэххэ, маҥан өҥ биллэн турар ыраас буоларын мэктиэлиир. Киһи маҥаҥҥа кир баарын тута көрөр уонна оттон били бэлиэтиир буолар. Онон интэриэһинэй дьикти чемпионат уонна күрэх эмиэ баар эбит. Ото мин тус бэйэм холобура үгүс дьоннор сөбүлээбэттэр дии холобура утуйар таҥаһын кэтэрдэри. Онтон эти профессионаллартан көрөн киһи үөрэниэн сөп. Олох урбут тупу курдук үрдээччитик тутталлар. Онтон дьэ биһиги муораҕа барабыт, кыһыннары хайыннары. Билигин холобура бу тымныы күҥҥэ эһиги хачылаах булаххытына ыллыгыт даҕаны итии дойдуга көтөҥҥүт дуоһуйа муораҕа түлүөххүтүн сөп. Араас дьэ билигин туохтар бааллар дии били акуланы кытта көрсүһээһин, килиэт холобура киирэн баран дьи, эбэтэр хаарыскаҕа түһэрээһин. Оннук курдук холобура биир киһи күлэ диһиджибыт, төлөпүөнүн кытта аллараа устубут, билин төлөпүөннэр эмиэ араастар, уонныгар холобура туох да харгыһы көрсүбэккэ устар. Маныаха же акула төлөпүөнү ыйыстыбыт. Ата ыйыстыбатах аяҕар киирбит, онтон дьолго төптөрө иһиллээбит. Төптөрө иһиллээбит, спойлер диэн этиэх наада буолар. Онуттан үрдээч үтүк бу төлөпүөн туохтаҕына буолбатах. Онуттан эмиэ аан ситимҥэ сүрдээх киэҥник тарҕанар дьон биһирэбилин ылар видео буолар. Көрүөххэйиҥ эрэ. Тын-тын-тын-тын. Уонна силлээн кэбистэ. Төлөпүөн түстэ, хаһаайын ылла, видеотын биһиэхэ ыйыта, биһи эһиэхэ көрдөрдүбүт. Сөп, оттон Россия диэтэхтэринэ бары биһиги атын, атын дойду олохтоохторо кырдьаҕаһы аһаныллар диэн тыатааҕы эһэ. Онуттан бу видео устууну көрөн бараннар атын куйаар этим олохтоохторо олох сөхпүт буолуохтаахтар. Тоҕо бу Юра диэн эрбэрдэ тыатааҕыны олох доҕорун курдук имэрийэ-томоруйа аһатар. Биллэн турар, маннык гынар хатаммат. Эрэр буллаҕына холобура чугастык куттаммат дьон били маннык чугастык холобура аһатар. Суолга айаҥҥа баҕар дрессировщик эмиэ буолуон сөп диэн оттон киһи туох даҕаны диэбэт. Эрээри маннык холобура аһары доҕордоһон-доҕордоһон баран ардыгар кыылын атын атаҕынан турдаҕына кыылын биллэрэр. Онон этэргэ дылы эрэхтээх. Оннооҕор киһи били ытын кытта ардыгар доҕордоспот буолааччы. Маны бырастыгын тыатааҕыны кытта. Оттон өскө кыайан хасса да турба пулахына биир дьэ кыыс Үрдээх ураты ньыманы тобулбут. Кини буллаҕына хаамай улаханнык тыаһыыр будильнигы айбыт. Бу будильник буллаҕына 3D принтер көмөтүнэн оҥоһуллубут уонна ойуулукка баар курдук улаханнык тыаһыыр. Ойуулукка була губка Боб киэнэ. Оччоҕуна олох тута киһи турар. Интэриэһинэй, ураты. Миэхэ холобура анньык будильник наада. Угуйук арахсымаҥ. Саамай иннигэр иннибитигэр оонньуу баар ыалдьыттар бааллар, дьэ субсидия туһунан биһиги кэпсэтиэхпит, онтон даҕаны атын информатика күнүнүгэр анаан эмиэ ыалдьыттарбыт бааллар. Ото кырачаан уолаттар уонна кыргыттар соҕуруу Кореяттан кэлбит тхэквондо диэн спорт көрүҥүнэн дьарыктаналлар, хайдах дьарыктаналлар, кимнээх дьарыктаналларый Биһиги тиийэн билистибит, көрдүбүт-иһиттибит көрүөххэ. Тэквондо диэн кэриэй омугун бойобуой ускуустубатын биир көрүҥэ буолар. Бу көрүҥҥэ спортсменнар сүрүннээн атахтарынан киирсэллэр уонна харыстаналлар. Тэквондо киһини охсуһарга буолбакка, көмүскэнэргэ, күүстээх, тулуурдаах ис санааҕа, турукка үөрэтэр. Маны таһынан сүүрүүлээх-көтүүлээх дьарык оҕо доруобуйатыгар үчүгэйдик дьайара саарбаҕа суох. Киһи этэ-сиинэ хамсанарга, имсэнэргэ анаан үөскээтэҕэ. Онон хайа да киһи хайаан да этин-сиинин эрчийиэхтээх. Оччоҕо эрэ кини чэгиэн-чиргэл, өйө-санаата тобуллаҕас буолар. Кырачааннар олус кэрэхсээн, кыһаллан-мүһэллэн дьарыкка кэлэллэр. Оҕолор тэквондо көрүҥүн интэриэһиргээн, инникитин элбэх күрэхтэһиилэргэ кыттар улахан сыаллаахтар-соруктаахтар. Ракеткалары тэбиэлиибит, макевардары деген. Тоҕо бу көрүҥү талбыккын ийэн? Оҕо сааспыттан тэквондону сөбүлүүбүн. Я считаю этот спорт самым интересным и увлекательным. Мне он и вправду интересен. Там, тут много людей, и тут всегда можно с кем-то пообщаться, ногами можно работать и руками чуть-чуть. Я больше всего люблю спарринги и отработки ударов ногой. Я люблю, наверное, делать все время дольчаги, вот так вот по дорожке идти. Я планирую продолжать заниматься этим спортом, мне он очень нравится. А я хочу заниматься тоже этим спортом и идти там на соревнования, всякие другие города и стать лучше и лучше. Бу дьарыкка түөс саастарыттан саҕалаан уолаттар, кыргыттар сылдьаллар. Сиэксийэни анал тренердэр иилээн-саҕалаан ыыталлар. Тренер этэринэн, оҕону кыра эрдэҕиттэн дьарыктыыр олус табыгастаах. Тоҕо диэтэр, бу сааска оҕо билэрэ-көрөрө, сүүрэрэ-көтөрө элбиир. Оҕо оскуолаҕа киириэн иннинэ бэрээдэккэ, тулуурдаах буоларга үөрэнэр эбит. Ону тэҥэ эт-хаан, күүс-уох өттүнэн сайдар. Оҕо доруобуйата чэбдигирэр, тупсар уонна бэрээдэк өттүнэн сөптөөх иитии буолар. Успуорка сыстыбыт оҕо өй-санаа, эт-сиин өттүнэн сайдыылаах буола улаатар, олоххо-дьаһахха бары өттүнэн бэлэм киһи тахсар. Оскуолабыт иккинчи хөрбекки сылаахха арыллыбыта, уже икки буолла үлэлээппит оҕолору кытта. Ханнык көрүҥнэри биэрэҕитий? Биһиэхэ оскуолабытыгар тэквондо, дзюдо, бокса уонна ММА диэн смешанное единоборство көрүҥнэр бааллар. Бу билигин оҕолор тхэквондонан дьарыктана сылдьаллар. Бу дьарыктар сүрүннээн хайдах ааһалларый? Дьарык уопсайынан бу тэквондо атах туга буолар үлэтэ. Атаҕынан тэбилииллэр, ол иһин растяжка элбэх оҥороллор, уонна комбинация туох атахтарынан тэбилииллэр. Төбөҕө уонна искэ, ну, туох бал хомуйаллар. Туох даҕаны куттала суох, манна һин биир тэквондоҕа защиталаах буолаллар. Уонна сразу ким даҕаны ол охсуһа ыыппат. Биир үксүн бу тэквондо үчүгэй диэн икки көрүҥҥэ арахсар. Туох диэн пумсе диэн бар уонна хирургия диэн бар. То есть оҕо биир бэйэтэ охсуһан баҕарар буоллаҕына, онно спарринг диэн буолар. Онтон охсуһан баҕарбат оҕолорго пумсе диэн техника көрдөрөллөр. Онно эмиэ күрэхтэһиилэр буолаллар. Ол иһин куттаммакка киириэххэ Саала тула харахтарыгар уоттаах кырачаан успуорду таптааччылары көрөргө астык. Оҕолор дьарыктарын олус сөбүлүүллэр, нэдиэлэҕэ үстэ көтүппэккэ, үөрэ-көтө кэлэллэр. Кинилэр улаатан, ситэн-хотон өрөспүүбүлүкэбитигэр успуорду өрө тутааччы, көҕүлээччи буолан тахсыахтара диэн эрэнэбит. Оҕону успуорт араас көрүҥнэригэр сыһыаран иитиэххэ, сайыннарыахха, чөл туруктаах кыахтаах, уохтаах ыччаттары иитэн таһаарыахха. Айина Егорова, Андрей Лазарев, Николай Жирков, Саҥа күн, Дьокуускай. Бу сарда мин хаама сөбүлүүр хоһомун эһиэхэ кылгастык быһа тардан ааҕыахпын баҕарабын Петр Тобуроков уонна хаһан диэн. Уонна хаһан олороору уонна хаһан оҥороору син иккистээн кэлбэккин, этиһэн да тиллибэккин, бу дойдуга эргийбэккин, этиһэн да тиллибэккин диэн чахчы астык хоһоон. Бу хоһоону киһи ааҕа, өйдүү, олох олоруон баҕарар уонна тэргэллэ уонна хаһан чахчы эйэлээх буолуохха, иллээх буолуохха түспэккэ охсупакка сылдьыахха диэн этэбин. Онто күн доҕоттор, бу саха тыла чэчирииригэр туһуламмыт тэрээһин эдэр поэттарга анаан ыытылынна, ол туһунан алгыы көрүөххэ. Сүрэхпэр уот саҕар, сүгүрүйэр сахам тыла. Тыл туһунан тыл, айар куттаах эдэр дьон ийэ тыл тула мустан хомой хоһоонунан этэн-тыынан истиҥ киэһэ буолан ааста. Маннык хабааннаах тэрээһин номнуо иккис төгүлүн ыытыллар. Худуоһунньуктары, поэттары түмэн аныгылыы ааттаан перформанс, ол эбэтэр хоһоонунан дьүһүйүү киэһэтэ. Тэрээһин «Һөҕүҥ саха тыла худуоһунньук хараҕынан аныгы ускуустуба быыстапкатын чэрчитинэн ыытылынна. Бырайыагы Худуоһунньуктар сойуустара национальнай библиотека уонна Саха сирин култуурата түмсүү тэрийэллэр. Урут холобура оҕотоҕун хайдах эрэ бэйэм бэйэҕэр айа тута хуруйа сылдьыбыт буоллаххына, билигин атын хуруйааччылары, худуоһунньуктары кытта билсэҥҥин уже биир туох буолар былаан дии эйгэ эйгэ тэриллэр. Оннуттан айар үлэбэр аһаа мин хас даҕаны саха тылыгар анаан хас да хоһоон суруйдум. Ыччат болҕомтотун тардаары, аныгы ускуустуба эгэлгэ көстүүлэрин сайыннараары хоһоон киһитин омуктуу перформанс диэн ааттаабыттар. Дьол ханна олорорун сурастылар оҕолор. Хомус уонна электроннай муусука доҕуһуоллаах саха дорҕоонун дьүһүйүү биэчэрэ саҥалыы тыыннаах буолла, дьон сэҥээриитин ылыан ылла. Биэчэргэ ыҥырыылаах суруйааччылар эрэ буолбакка, көрөөччүлэр кытта айар дьоҕурдарын көрдөрдүлэр. Нууччалыы хоһоон суруйар ыччаттар эмиэ кэлэн бардылар. Бу эмиэ интэриэһинэй көстүү дии саныыбын. Ол аата бу айа сылдьар оҕолор төрүт тылларынан, ийэ тылларынан айыахтарын эмиэ баҕаралларын бэлиэтэ. Оттон тылы ойууннан дьүһүйэр быыстапка өссө да салҕанар. ҺӨҔҮҤ саха тыла худуоһунньук хараҕынан аныгы искусство быыстапката ахсынньы уон күнүгэр диэри Арт-ситим галереяҕа туруоҕа. Ирина Филиппова, Петр Егоров, Саха Республикатын Национальнай библиотекатын медиакиинэ. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн Россия информатика күнэ. Онон дьэ бу бу идэҕэ, бу эйгэҕэ үлэлиир дьону биһиги синиги сүрэхпитин эҕэрдэлиибит, онно биһиги эҕэрдэлиибит бүгүҥҥү күтүүлээх, кэтэһиилээх ыалдьыттарбытын. Бүгүн биһиэхэ Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет математика уонна информатика институтун директора Нюргиана Пинигина ыалдьыттыыр уонна бу институт иккис куруһун студена Тимур Кулишкин сардан. Үтүө сардан. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүтүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Онтон информатика диэн элбэххэ чахчы биһи холбора бу баар буолан үөрэнэр булахпыт дии. Билигин оскуолаҕа холбора урок баар дии. Мин эмиэ информатика баар буолан билетэргэ луһуруйарга, буквалар ханна баалларыгар дии киһи уопсайынан элбэххэ үөрэнэр. Онтон дьэ бу университетка билигин норуокатлары ИМИ дэнэр дии, институт математика информатика диэн. Билигин дьэ хайдах үлэлии тураҕытый, төһө элбэх устудьуон баарый, баһаалыста. Быйылгы 2024 сыл биһиэхэҕэ юбилейнай сылларбыт буолаллар. Саха сиригэр үрдүк үөрэхтээһин тэриллибитэ 90 сыла. Оччотооҕуга 1934 сыллааҕыга педагогическай институт арыллыбыта уонна икки салаанан үөрэппитэ. Физико-математическай уонна историческай эрэ салаалар бааллар эбит. Билигин буоллаҕына оччолорго 16 студент киирбит математическай салааҕа. Билигин буоллаҕына биһиги Институт математики информатики диэн буолабыт. 1999 сыллаахха Михаил Ефимович Николаев биһиги бастакы президеммит уурааҕынан математическай факультет базатыгар Институт математики информатики тэриллибитэ. Онон буоллар биһи өссө институппут тэриллибитэ сүүрбэ биэс сыла буолар. Олох төгүрүччү бэлиэ Төгүрүччү бэлиэ сылбыт. Билигин биһиэхэ тыһыынчаттан таха студеннаахпыт. 120-тэн таха профессорско-преподавательский состав. Хэттэ кафедра бар. Хэттэ кафедрабыт аҕыс направлениенан магистратура, бакалавриат хайысхаларыгар студеннары бэлэмниибит. Сүрүннээн математиктары, информатиктары, программистары бэлэмниибит. Наһаа наадалаах идэ диэн этиэххэ наада буолар. Дии уопсайынан үөрэх диэн бэлитиэххэ наада. Ото билиҥҥи үйэҕэ, конечно, биһи бары бу информатизация үйэтигэр олорор буоллахпыт дии. Онон буоллар, оттон хаамай нууччалыы эттэххэ востребованный идэлэргэ бэлэмниибит. Уонна билигин саҥа направлениелары диэн эттэххэ, искусственный интеллект диэн киһи барыта на слуху диэххэ да. Вот, онон биһиги институппут Москватааҕы государственнай университеты кытары сүбэлэҥ түһэрсэн, бу по искусственнай интеллекка туохтары бэлэмниибит эми саҥа идэ буолар буоллаҕа дии. Ону таһынан бу алтынньыга буолбут цифровой алмаз форум форум форумугар биһи республикабыт кибер полигон арыйбыта. Ол аата тугуй? Ол аата бу тастан кэлэр информацияны харыстыыр диэн. Наһаа элбэх информация бар, ону Наһаа элбэх информация бар, онон туох били куһаҕан дьайыылааҕын сүүмэрдиир, үчүгэйин туохха таһаарар, то били обработкаҕа. Куттала суох буолууну Куттала суох буолууну хааччыйар информационная безопасность диэн хаҥа хайысханы быйыл арыйыахтаахпыт, лицензиябытын бу хаҥаллыбыт. Өссө арыллар тиэ, хаҥа арыйаҕыт тиэ. 25 сыллаахха студеннары сүүмэрдээн ылыахтаахпыт. Дьэ үчүгэй, наадалаах, туһалаах, билигин чахчыта этээччибит эбии көрөсөп. Наһаа элбэх информация бар. Барытыгар итэҕэйимэн диye курутчатын наһаа элбэх информация уллаана эмиэ то киһи хайыра. Тужа Тимур, эн бу институтка үөрэнэҕин, хайдах талбыккыный, хөбүлүгүн да үөрэнэргин? Мин бу институкка киирэрбин туһунан бастаан 11 класс эрдэхпинэ элбэхтэ толкуйданар этим. Ханна киирэрим буолуо, соҕуруу барарым буолуо дуу, манна хааларым дуу диэн. Ону дэлби ийэбин кытта кэстэн-кэстэн баран хайаабыппыт. Айка, манна киирэрбит, олох үчүгэй киирэбит диэн. Уонна дьиҥнээҕитэ туох буоллаҕа дии. Мин эрдэттэн билэр этим, бу институкка киирэн баран олимпиадалыырбын игин хайыырым халҕанарын ол иһин ол өттүнэн эмиэ талбытым уонна киирэн бараммын этиэхпин баарабын үчүгэй мин информатика и вычислительные технологии диэн. хайысхаҕа үөрэнэбин. Үчүгэй преподтар, үчүгэй. Кэмсиммэтин манна киирбиккин. Үчүгэй, үчүгэй. Молодец. Онуттан бу маны бүтэрдэххинэ ханна бараҕаный? Мин маны бүтэрдэхпинэ манна халгыы үлэлии хаалыахпын баарабын. Уонна билиим этэргэ ыарахан маайа олох ханнык тэрилтэҕэ үлэлии киирэрим индия курдук Бу хайысханан бараан бу ден. Эрээри бу хайысханан барам. Бу программист болухумаар бакында манна биһет Молодец. Хайгыыбыт. Оны то бу биһиэхэ аҕалан турат кылгастык кэпсээтэр баһалыста. Бу сыл аайы ICPC диэн норуоттар икки ардылааҕы устудьуоннар бырагыраамалааһын олимпиадата буолар аан дойду үрдүнэн. Ону биһиги сыл аайы кыттыыны ылабыт. Ону бу соторутаата Уһук Илин түһүмэҕэ буолбута. Уһук Илинтэн арааһынай университеттартан биир баар хамаандалар кэлэллэр. Күүстээхтэр, туохтар индиэххэ. Уонна биһиги былырыын уонна быйыл бу бастаабыппыт. Биир баар хамаандалартан. Ол ону дьэ олох киэн тутта манна аҕаллын дьэ. Аха. Маладьыас, Тимур, биһи былаан олугуйук тахсыан баар саха телевизорыгар салгыахпыт арахсыман. Россияҕа информатика күнэ күнү доҕоттор биһиги кэпсэтиибитин халгыыбыт. Дьэрем Тимур бу манна тохтон хааллыбыт үрдэ сүдү хайты угуйукпут кэлэн югурдутен таһалгыахха баһаалыста ти стихилерге толох баһаамнар эбитти. Үчүгэйэ диэн тохтообоппут бу Уһук Илиҥҥэ биһи халгы Хотугу Евразия этабыгар кытта барабыт. Ону Россияттан, Казахстантан, Грузияттан олох команда бөҕөтө кэлэр. Онно миэстэлэһэрбит үчүгэй баай буолуо этэ. Ол эрээри былырыын Хибиир группатыгар биһи дьинаата диплом второй степени ылбыппыт. Ол эмиэ үчүгэй, ол иһин быйыл эмиэ халыахпытын баарыбыт. Төһө буолан кыттаҕатый биһи диэҥ этэҕин дии? Биһиги үһүө буолан кыттабыт. Быйыл мин баарбын Дмитриев Николай Николаевич, кини төрдүс курс студена, хайысхаҕа прикладная математика информатика уонна Дьячковский Дамир диэн хаҥа уоллаахпыт. Дьэ. Атын дьэ уопсайынан бу институт холбура ти төгүрүччү бэлиэ ыһыллар диэн, оттон киһи этэргалы ааҕан сиппэт элбэх ситиһиилэрдээх буолуохтааххыт. Маны бүгүн ааттаатахпына бүппэппит, онон кылгастык сэгэтэн кэпсиир буоллахха баһаалыста. Тобо эппиппит курдук студеннарбыт ситиһиилэринэн биһи олус киэн туттабыт. Кинилэр бу үрдүк таһымнаах олимпиадаларга, программирование, информатика олимпиадатыгар кытталлар. Он таһынан биһиги институппут саамай биллэрэ диэн наукаҕа үрдүк ситиһиилэрдээх. Бу Российскай научнай фонд улахан гранын ыламмыт искусственнай интеллект сайдыытынан эмиэ үлэ бара турар. Ити сахалыы саҥарар билигин кэпсииллэр ди Айыына диэн көмөлөһөөччү баар ди саҥарар, билэр туох Алиса аналога. Ол үлэтэ холобура биһи лабораториябытыгар бара турар. Руководитель манна Степанов Сергей. Эмиэ элбэхтэ эһи каналгытыгар тахан кэпсээбит буолуохтаах. Ол туһунан вот уонна ото бу ирбэт тоҥ буор туһунан чинчийиилэрбит эмиэ үрдүк ситиһиилэри ыланнар Россия Россия омук да дойдутуларын учуонайдарын кытта тэҥҥэ үлэлээммит үрдүк ситиһиилэри ылабыт, граннары кыайабыт диэххэ наада. Отон саҥа сылга арыллар ити 25 сылга дии информация эйгэтигэр куттал суох буолуутун хааччыйаһын специалистэрэ бэлэмниир иитэр таһаарар дьэ сала туһунан онно тохтоохпун баҕарабын. Сөп итиннэ былаан холобура үөрэммит киһи үөрэммит устудьуон холобура бүтэ даана тугу үлэлиир буолар хайдах судургутук эттэххэ. Бу сала биһи республикабытыгар олох хаҥатын арыллар. Лицензияны хабыс саҥаламмыт студеннары таһаарыахтаахпыт. Кылгастык эттэххинэ, кинилэр отобут таһыттан киирэр информационнай атаакалары туох блокировка оҥорор техническай үөрэх буолар. Онуттан биһиги быйылгы үөрэх дьыл, эһиилги үөрэх дьылыгар студеннары ылыахтаахпыт. Ол иһин кэлэн туттарсалларыгар баҕарабыт. Манна элбэх билет то, конечно, эмиэ информатикаҕа, физикаҕа, математикаҕа наада. Онон күндү абитуриеннарбытын ыҥырабыт. Ото ти холобура улахан сайтарга инте соннарга ааҕабыт дии ол сайт кыайан үллээбэтэ дьоннук ол ону кибератака болбут үһү диэн дьэ ол ону дьэ олох биһигинэ үчүгэйдик барыта үлэлиирин туһугар дьэ бохсор үрдээ үчүгэй. сала уон үлэһиттэр буоллар эбитти. Тимур аттаан билигин уопсайынан үөрэнэ сылдьаҕын үчүгэй барыта холбура ханна олороҕунуй уопсайга дуу эбэтэр стипендиян үчүгэй дуу улахан дуу ылбаккын дуу? Мин билигин үчүгэйдик үөрэнэ сылдьабын, отличникпын. Молодец. Тута көстөр. Общежитияҕа олорбоппун, эдьиийбэр олоробун. Ол иһин дьинааты үөрэнэргэ миэхэ үчүгэй баайы, ким да мэһэйдээбэт диэххэ иһин условия бар, бэлэм аска мин да олоруом этэ. Ол иһин үөрэхтэн утары бу көрөргө курдук олимпиаданаан дьарыктанабын уонна этиэхпин баҕарабын, махтаныахпын баҕарабын Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчы гимназиятыгар, информатика учууталбар Захаров Прокопий Прокопьевичка, билим үөрэнэ сылдьар институппар уонна тренербар Никифоров Дьулстан Васильевичка бу олимпиадалаабытым ыраатта уонна олох махтанабын биир баар көмөлөспүт киһиэхэ бардыга. Дьэ, наһаа үчүгэй. Нүргэн Романны онтон үчүгэйин туһунан кылгастык бэйэн эмиэ биргүллиир дьоҥҥор бу бэлиэ күнүнэн. Дьэ мин күндү биир идэлээхтэрбин эмиэ информатика күнүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Ахсынньы маҥнайгы күнүгэр математика күнүн бэлиэтээбиппит. Онон эмиэ эҕэрдэлиибин уонна оттон бу быйылгы юбилейнай сылбытыгар биһиги улахан тэрээһин оҥороору сылдьабыт. Ону ахсынньы ый 19 күнүгэр Сэргэлээх уоттара культурнай кииҥҥэ биһиги студеннарбытын уонна выпускниктарбытын, бииргэ үлэлиир коллегаларбытын кэлэн биһиги үөрүүбүтүн үллэстэргитигэр ыҥырабыт. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Бу экраҥҥа көстөр QR-кодка сайтка ссылка баар, онно киирэн регистрациянал. Ол ити тирээҥиктарга диэ. Дьэ, тута төлөпүөҥҥүтүн ыллыгыт, даҕайдыгыт, баһаалыста киирдигит саайка, онно онно барыта сиһилии суруллан турар, регистрацияны хайдах ааһарбыт дии. Эйиэхэ махтанабыт сүгүл бүгүҥҥү информатика күнүнэн Россияҕа үүнүн-сайдын элбэх дьоннору бэлэмнээн, онто олохпут сайдарын тугар кыһаллын диэбит курдук биһиги баҕарабыт. Күнү көрөшөрбүт республика сүрүн сонуннара Саха телевидениетыгар. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. 2025 сылга пенсия мунньуллубут чааһаныларга дьахталлар 55 саастарын эр дьон 60 сааһын сиппит буолуохтаах. Маныаха мунньуллуу 412 тыһыынчаны куһары суохтаах. Тустаах төлөбүрү пенсия мунньуллуутун 2002-2013 сылларга оҥотторбут дьон ылыахтара. Маны тэҥэ мунньуллубут пенсия кээмэйэ тиийинэн олоруу кээмэйиттэн 10% кыра буоллаҕына биир кэлим төлөбүрүнэн биэриэхтэрэ. 2025 сылга мунньуллуу биирдэ ылыллар кээмэйэ 17% үрдүөҕэ, сылга бу төлөбүрү 713 тыһыынча пенсиялаах ылыаҕа. Бүлүү улууһун Лөкөчөөн нэһилиэгэр социальнай контракт саҕаланыаҕыттан барыта отуттан тахса киһи дьарыктаах буолла. Ол иһигэр нэһилиэнньэҕэ өҥөнү оҥоруу киирэр итиэннэ ордук элбэх кэтэх хаһаайыстыбаларын сайыннарыыга олохтоохтор үлэ былаанын көмүскүүллэр. Ол курдук биэс оҕолоох Протопоповтар үс сылтан бэттэх хотонноохтор быйылгы дьылга тоҕус төбөнү кыстатан тураллар. Итиэннэ эһиилгэттэн төбөх саанан элбэтэрдии былаанныыллар. Ити курдук нэһилиэнньэ ортотугар социальный контракт улахан биһирэбили ылар. Олох алын кээмэйигэр тиийбэт дохуоттаах дьиэ кэргэн, элбэх оҕолоох ыал уонна үлэтэ суох дьон судаарыстыбаттан көрүллэр көмөнү сыллата туһана олороллор. Нэһиилтэн эһиил холобур үчүгэй буолан истэҕинэ хаһаайыстыба тэриммит киһи диэн толкуй баар. Именно бу ынаҕынан. Ону таһынан биһи ыһыл бииттэбит. Холобур атыырдаахпыт уонна биэлэр бааллар. Уонна эбии сүөһүлэр былааннаахпыт. Атылаһан холобур атын иһиттэн аттан эбит ат иһиттэн хааны уларыта таарыйа. Уонна манна биир тарбыйахпытын улаатыннаран оҕус гыныахпыт. Хотоммутун кэҥэттиэхпит диэн баар ити былааммытыгар. Ити соцконтракка материал ылбыппыт. Саҥа дьыл үүнэрэ ыйтан кыра кэм хаалла, онон үгүс дьон дьиэлэригэр араас оонньуунан симэммит, киэргэммит күөх харыйаны атыылаһаары көрдүүллэр. Дойду үрдүнэн атыыланар оҥоһуу харыйалартан аҕыс бырыһыана Кытайга оҥоһуллар эбит. Онтон Дьокуускайга үчүгэй харыйа сыаната ортотунан 12 тыһыынчаттан саҕаланар. Маныаха сыана табаар матырыйаалыттан, үрдүгүттэн тутулуктанан 55 тыһыынча холкуобайга диэри халбаҥныыр. Ол эрэн, бастатан туран, харыйа сытыгар болҕомтону ууруохха наада диэн сүбэлииллэр. Өскөтүн харыйаттан куһаҕан сыт кэлэр буоллаҕына, хаачыстыбата мөлтөх диэн этэллэр. Онтон аналитиктар иһитиннэрбиттэринэн дойду үрдүнэн дьоҥҥо ордук Саҥа дьыл тыынын харыйа, Саҥа дьыллааҕы киинэ, ырыа, бэлэх уонна үлэҕэ бириэмийэ аҕалар эбит. Маныаха олохтоохтор үс гыммыт биирдэрэ Саҥа дьыл бырааһынньыгын ахсынньы ый бүтүүтэ биирдэ билэллэрин ыйбыттар. Онтон төрдөн бырыһыан киһи Саҥа дьылга төттөрүтүн үлэ олус элбиирин бэлиэтээбиттэр. Хас биирдии онус киһи сылайан, сынньалаҥы күүтэрин иһитиннэрбит итиэннэ 5% киһи бириэмэлэрин бырааһынньыктарга уонна биир идэлээхтэригэр бэлэх көрдөөһүҥҥэ атаарарын ыйбыт. Учаастааҕы сонуну түмүктүүбүн көрсөххө диэри. Саха многоборьетын бастакы кубога Жукускайга ыытылынна. Кимнээх кытынныларый, кимнээх кыайдыларый, ону биһиги дьэ билистибит. Баһылай Посельскай сюжетыгар көрүҥ. Саха многоборьетын федерациятын кубогар үстүү кыттааччылардаах аҕыс хамаандалар биэс көрүҥҥэ илин-кэлин түһүстүлэр. Федерация кубогар күрэхтэһии аан бастаан тэрилиннэ. Күрэхтэһии үөрүүлээхтик аһыллыытын үгэнигэр бу ааспыт сайын Дыгын оонньууларын үрүҥ көмүс призерүгэр Амматтан Борис Движковка уонна боруонса мэтээллэммит Кэбээйи ыччатыгар Артем Дьяконовка саха многоборьетын маастарын дастабырыанньалара, бэлиэлэрэ туттарылыннылар. Саха төрүт илии-атах оонньууларын тэнитэр тарҕатар сыаллаах уруктаах саха многоборьета сылтан сыл аайы сайдан иһэр. Эйигиттэн сүрүн бириспит кыайыылаах бириэ Суммата улаатта үс мөлүйүөн. Ону таһынан мэрия, куорат, куорат мэрията УАЗ, саҥа УАЗ патриот массыынаны туруорабын диэтэ. Мэр Евгений Николаевич эһиилги чемпионҥа. Онон дьэ көрүммүт өссө сытыырхайда спортсменнар кыттыан баҕалаах спортсмен ахсаана элбээтэ, география улаатан иһэр. Кубок уратыта биирдиилээн бастаан иһин буолбакка хамаанданан күрэхтэһии үстүү кыттааччылаах уоланнар хамаандаларын туһугар биэс көрүҥҥэ күөн күрэс былдьастылар. Дыгын оонньууларын кыайыылаахтара призердэрэ күрэхтэһиини кытыырхаттылар. Уопсай түмүккэ үс төгүл үскэ тутум эргииргэ хапсаҕайга бастакы, мас тардыһыытыгар иккис уонна үс да 200 метрдээх эстэпиэтэҕэ төрдүс көрдөрүүлэнэннэр Алексей Уваровскай, Артем Дьяконов, Яков Дмитриев астаахтаах Кэбээйи хамаандата саха многоборьетын бастакы кубогын кыайыылааҕынан таҕыста. Аммалар иккис, Мэҥэ Хаҥаластар үһүс миэстэлэннилэр. Биир күннээх били буолбатах диибин бу буллаҕына биһи били олохпутун биэрбит дьыалабыт буоллаа дии. Ол результата бу бүгүн көһүннэ эмиэ. Уолаттар булла кыра эрдэхтэриттэн бу спордунан дьарыктаналлар. Кэбээйигэ буллаҕына кыра эрдэхтэринэн кыра эрдэхтэриттэн многоборьенан дьарыктаммыттара, атах оонньуутунан дьарыктаммыттара, хапсаҕайынан дьарыктаммыттара. Онтон бу улаатан туох улахан дьон буолан бараннар бэйэлэрэ бу спорт бу ону бile сайыннара сылдьаллар. Многоборье көрүҥнэригэр саамай сөбүлүүр дьарыктанар көрүҥ ханныгый? Саамай сөбүлүүр хапсаҕай, тутум, ыстаныы уонна ох буолар. Абыйамҥа сылдьабыт, бile отборочный кистээр сылдьабыт, атааһын биир үчүгэйдик киристибит диэн. Манчаары ньутугар мин сахалыы многоборье Атаҕын ньутугар чисто специализированно аны дьартаннахана биирдэр киссааны улаттар сүрдээх конкуренция жесткая онно чисто атаҕын ньутугар дьартанара улахан за медаль киссэхэ Билигин барытын оннон туран дьарыккара анаам сылдьабын бириэмэбин аны сылдьабын. Дойдубар барбын Кэбээйи Мастааҕар бу тренерим аттыгар Иванов Николай Николаевич аттыгар дьартана онно бэлэмнэнэ сылдьабын. Дыгыҥҥа, дыгыҥҥа сыаллана сылдьабыт. Тэрийээччилэр, салайааччылар кубокка күрэхтэһии түмүгэ көрдөрөрүнэн улуустарга хамсааһын тахсыан сөбүн, боотурдар бэйэлэрин кэннилэриттэн элбэх ыччаты угуйан батыһыннарыахтара диэн сыаналаатылар. Уолаттартан биһирээтилэр, бэйэлэрин тургутан көрдүлэр диэххэ сөп. Билигин хайдах бу эппиэттээх күрэх иннинэ бэйэлэрэ хайдах таһымҥа сылдьалларын Онно харахха быраҕылла ханнык улуустар төһө бэлэмнэнэн кэлбиттэрэ бу аҥардас представителлэриттэн, формаларыттан бары бу ыалдьааччылара кэлэн ыарыйдылар үрдэ элбэх киһи. Ити барыта бу тэрээһинтэн уонна элбэх үлэттэн кэлэр диэн. Эмиэ республика чемпионатын түмүгүнэн аҕыс бастыҥ улууһу сүүмэрдээбит киллэриэхпит. Оттон көрүҥэ толору Сэттэ көрүҥ диэн билигин улуустартан даҕаны уонна федерация чилиэттэриттэн даҕаны эмиэ этиилэр киирдилэр. Толору хэтте көрүҥҥэ ыытарга тон сыл сурук турар. Бастакы миэстэлэммит Кэбээйи хамаандата 300 тыһыынча холкуобай, иккис үчүгэй көрдөрүүлэммит Аммалар 200, үһүс бириистээх миэстэ тиксибит Мэҥэ Хаҥаластар 100 тыһыынча холкуобайдаах сэртипикээттэринэн наҕараадаланнылар. Күрэхтэһии түмүгүн таһаарар сүбэ мунньахха Федерация президенэ Алексей Пинигин көхтөөхтүк кыттыбыт тэрийээччилэргэ, судьуйаларга харчынан бириэмийэлэри туттартаата. Кэлэр айын буолар Дыгын оонньууларыгар сүүмэрдээһин күрэхтэһии ахсынньы 24-25 күннэригэр Триумфка буолуоҕа. Күнү көрөөччүлэрбит, дьэ то билигин мэлдьи этэллэр дии саҥа сылы иэһэ суох көрсүн, иэһэ күһэ суох диэн дии. Маныаха дьэ тугу барытын биһиги төлүөхтээхпит, мэлдьи хүрбэ бэһис чыһылаах айыыбыты, счетчиктарбыт данныйдарын ыытабыт, уонуттан эмиэ барытын төлүүргэ күһэллибит. Кварплата төлүүбүт. Маныхаттан субсидия бэриллэр, кимнээххэ бэриллэрий, ону туох нааданый, мин субсидияны хайдах ылабыный, ол туһунантан бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Мин докумуоннарым киин Кириенскэй улууспа исписэлииһэ Людмила Новгородова уонна Саха Республикатын субсидия агентствотын директорын холбуйааччыта Егор Павлов. Үтүө сырдынан. Интэриэһинэй, интэриэһинэй тоҕо тоойдоххуна субсидия диэтибит даҕаны хайдах эрэ били киһи барытын ылыан баҕарар дии субсидияны. Аты көрөөччүлэрбит ыйытыылаах буоллаххына биһиэхэ WhatsApp-пытыгар ыытаарын өскө туох эмэ өйдөмө түгэн баар буоллаҕына. Сөп, оттон маннык кэпсэтиибитигэр киириэххэ, дьэ кварплата бу төлүүрбүтүгэр кимнээххэ дьэ субсидия көрүллэрий? Үтүө сыдандан. Бу дьоҥҥо өйдүүмтүө курдук кварплата диэххэ дии. Кварплата диибит аха. Бу биһи республикабытыгар буллаҕына бу правительство урааҕынан региональный стандарттар диэн бигэргиллитиллибиттэр. Хэп. Оттон биирдэстэрэ буолла бу нуччалыы эттэххэ максимально допустимая доля расходов семьи на ЖКУ диэн. Ол аата ыал ыйдааҥы кварплататын кээмэйи уопсай дохуотуттан 15 бырыһыантан үрдүө диэн. Ол онтон элбэҕи төлүүр буоллаҕына бу нормативнай площадь учуоттаан туран кини бу субсидияны аттаммыт субсидияны ылыан бырааптаах буолар. Ол аата ол бу аны туран буолаҕына бу 15 барыһыммыт диэн элбэх оҕолоох биэстэн элбэх оҕолоох ыалларга эбэтэр соҕотох олорор үлэлээбэт пенсионерга ол түһүөн син. Эти коммунальный субсидията диэн коммунальный диэн эттэххэ буоллаҕына эти хантык өҥөлөрүй элбэх этээстээх дьиэлэргэ, куоракка олорор дьоннорго ити киинтэн итии, тымныы уу, итии уу, газ, канализация, онтон чааһынай дьиэҕэ олорор дьоннорго ити эмиэ ол же ититии эбэтэр бу дэриэбинэлэргэ маһынан оттуллар буоллахтарына ол расходтарыгар сорохтор буоллаҕына ити централизованное водоснабжение таһуох буоллаҕына водовозтар деген ол ол өҥөлөрүгэр барыларыгар кинилэр ол расход 15 барыһыттан үрдүк буоллаҕына бу субсидиялар кыахтаах. Ити дохуоппутун 15% үрдүк буолаа диэтибит да? 15% үрдүк буолаа. Аха. Ото холбура хастаҕаны мин дьиэлээх буоллахпын арай туран. Та мен дьиэм хоо ото холбура атын дьоҥҥо. Онно эмиэ хайыр буллаа Бюджеттен берилер бу каччы хэп. Онтон бэйэтэ онно хааччахтардаах. Хэп ол онтон холобур эн бу дьиэ хаһайына буолуохтаах. Хэп эбэтэр эбэтэр буоллаҕына государственный муниципальный дьиэлэр буоллаххына договор соснайма эбэтэр договор найма. Хэп аны бу дьиэ пропискалаах буолуохтааххын. Ол хас да дьиэ бір прописка туох, биир дьиэ пропискалааххын, ол дьиэҕэр субсидиялар. Аа, өйдөнөр. Били уон дьиэни ылан бараҥҥыт онно барытыгар субсидия диэн буолбатах булаа дии. да эн чопчу олорор, онтон пропискалаах дьиэҕэ диэн буолар булаа дии. Сөп, өйдөнөр. Аны туран дьаханык докумуоннар манна наадалар. Холобура ити эн кэпсээбитин барытын мин холобура хөп түбэһэбин, онтон маналарга субсидиялар бар. Туох докумуоннары хомуйсаммын ылыахпын нааданый? Туох ирдэнэрий? Докумуоннарга наада паспорт, СНИЛС ИНН, маннык стандартнай дьиэ кэргэн докумуоннара, төрөөбүттэрин оҕолордоох булахтарын төрөөбүттэрин туһунан туоһу суруктар, кэргэн буолуу или холобур арахсыы түгэнигэр арахсыы туһунан туоһу суруктар наадалар, квитанциялар наадалар. Онно онно эмиэ нюанстаах. Запрос тохторун сөп квитанцияны төһөнү төлөөбүттэрин онно список бар туспа. Ол ону консультацияға кэлэн билсиэххэ сөп. Доход справки о доходах били два НДФЛ аҕалыахтарын сөп. Но ону эмиэ запрос тууллар. Но эмиэ нюанстаах. Били холобура органнарга МВД-га үлэлиир буоллахтарына бэйэлэрэ хатаан запростаабаттар. Онно аҕалыахха булгуччулаах. Уонна ИП уонна самозанятый буоллахтарына обязательно аҕалыахтарын наада. Аны холода хотум үрдүк иин былаана бырастыгын баайабиккин субсидияҕын аадыйбаккын диэн диэхтэрин сөп да? Диэхтэрин сөп буолла. Сөп. Онто былаана оҕо пособиета дохуотун ааҕыллар дуу? Ааҕыллар. Ааҕыллар диye. Аха. Ити да докумуоннары дьэ хаһааҥҥылы биһи туттарабытый маннык болдьоҕо хайдаҕый ити өттүгэр? Субсидия алта ыйга назначайся гынар, но быйылгыттан бу 16 октябрьтан проактивное продление диэн баар буолбута. Ол аата холобура эрдэ дьоннор алта ый буола-буола МФЦ-га кэлэ-кэлэлэр уһатарга биэрэр этилэр докуменнары. Билигин буоллаҕына алта ый буола-буола бэйэтэ туох да уларыйта суох буоллаҕына бэйэтэ уһаан биэрэр. Онтон холобура уларыйыылаах буоллаҕына уже кэлэн хаҥаттаан документ биэриэхтэрин наада. Ити автоматически били бэйэтэ уһатыллар дии да? Уларыйда суох буоллаҕына. Оттон дьэ сиһили информацияны ханна холобура билиэххэ сөбүй, билсиэххэ сөбүй? Сиһили оттон мин докуменнарым кинилэргэ кэлэн консультациялаһыаххытын сөп. Также биһиги сайтаахпыт mfcsаха.ру диэн виртуальный помощниктаахпыт Татьяна диэн. Кини нөҥүө эмиэ билсиэххэ сөп. Аҕыс 8 8 126 диэн нөмергэ эрийэн эмиэ билсиэххэ сөп. Консультациялаһыахха сөп. Биир көрөччүт манна холобура бэйэтэ тугун хуруйаны ыйытыы ыытар сөп, аны баһас хоруйдуохха кыллар булаана. Биһиги олорор дьиэбит оҕолорбут ааттарыгар сылдьар, ол иһин субсидия ааҕыллыбат диэн оҥорботтор субсидияны. Оҕолорбут улахан дьоннор куоракка олороллор, биһиги нэһилиэккэ олоробут, Дьааҥыга. Кэргэним анал байыаннай дьайыы бэтэрээнэ, мин пенсиялаахпын, иккиэн үлэбит суох диэбит. Ати били эрдэ эпитим курдук бу дьиэҕэ бас билэр буолуохтаах киһи уонна ол дьиэ пропискалаах киһи заявление биэрэр. Аны ол ол дьиэн аата оҕолорун аатарыгар эрэ буоллаҕына ол заявление оҕолоро хокуну аасын иһиппит буолуохтарына кинилэр заявление биэриэхтэрин наада. Эбэтэр ол аны кыра буоллахтарына договордаһан договор найма баар буоллаҕына оннук ылыахтарын син. Аны эппитим курдук ол дьиэ пропискалаах буолуохтарына. Ото холбура барыта дьэ үчүгэй буолла холбура субсидия биэрэр буоллулар онно дьэ төһө хайдах бэриллэрий төһө өргө ыйга эппиттэрэ алта ыйга бэриллэр. Холобур ый бастакы чыһылаттан 15 чыһылаттан биэрдэххинэ ол биэрбит ыйгыттан ааҕыллар уже. 15 чыһыла 16 чыһылаттан хойут биэрдэххинэ аныска ыйыттан ааҕыллар. Заявление биэрэллэригэр онно бааннарын счеттарын уруйаллар. Ол ыйбыт счеттарыгар кини аныскы ый 10 чыһылатыгар дылы кинилэргэ түһэр. Төһө буоларый субсидия? Размера ыал аайы атын-атын. Туохтан тутулуктаах диэххэ дьиэлэрин иэниттэн, доходтарын кээмэйиттэн уонна хас киһи олоролоруттан диэн онтон тутулуктаах. Ыал ыал аайы кээмэйэ атын субсидия. Интэриэһинэй эбит, сөп. Онутан сиһилии мин докумуоннарым киинигэр тиийэн билсиэхтэрин сөп диэм, онто сайтыгар эмиэ барыта суруллан сылдьар буолар. Уонна бу тустаах тэрилтэ агентство субсидий эмиэ босхо горячая линия бар. Аҕыс аҕыс сүүс, икки жүз сүүрбэкки, биэһин сэттэ уон. Ол онно эмиэ эрийдэхтэринэ сиһилии кэпсээн биэриэхтэрэ. Это Дьокуускайга ханна баар эһиги? Дьокуускайга буллаҕына биһи главный офиспыт Курашова баарбыт, но онно биһи дьону туппаппыт. ЭПП курдук эти заявление буоллаҕына ыал либо мои документы илдьэн биэрэр, либо интернет нөҥүө госуслуги портал берер. Өссө күн нүөмэрэ хатылыаххар баһал сити субсидия Аҕыс аҕыс сүүс, икки жүз сүүрбэкки, биэһин сэттэ уон. Сөп. Махтал эһиэхэ кэлэн кэпсээбиккитигэр сиһилии үрдээч үрдүк отуга барыта лойдунар гына кэпсээтигит ыйытыыһуох онтон өскө холобура көрөөччүлэрбит эһиги мунаксия эрэ буолларгыт ити ыйыллыбыт нүөмэрдэргэ эрийэн туоһулаһын эбэтэр мин докумуоннарым кииҥҥэ баһаалыста. Эһиэхэ итиилээх күнү баҕарабын. Онуттан барыта тэҥҥэ буоллун биһиги Кэлэн иһэр хаҥа дьылынан эҕэрдэлиибин эһиги. Махтал эһигини. Чурапчылар урут уруккута спорду өрө тутан, хас сылын ахсын элбэх күрэхтэһиилэргэ кытталлар. Онтон мэлдьи бу холобура кинилэр спорт спорт туох диэн буоларый спорду өрө туталлар диэн биһиги этэбит сөп. Нэһилиэктэр иккэрдилэригэр комплекснай күрэхтэри ыыппыттар, ыыталлар. Соторутааҕыта дьэ нэһилиэктэр иккэрдилэригэр улуустааҕы волейбол күрэҕэ бэрт тэрээһиннээхтик, тыҥааһыннаахтык ыытыллынна. Ону салгыы көрүөххэйиҥ. Чурапчыга кыратыттан кырдьаҕаһыгар тиийэ спорт диэн баран муннукка таабыт дьон үгүс. Ол да иһин бүгүн улууска спортивнай хамсааһын сайдыытыгар улахан кылаатын киллэрбит Афанасий Кирикович Софронов аатынан спортивнай комплекска кырачаан оҕолоруттан аҕам саастаах дьонугар тиийэ үгүс киһи мустан волейбол оонньуутун көрөллөр. Бу хас сылын ахсын нэһилиэктэр икки ардыларыгар ыытыллар комплекснай спартакиадаҕа барыта 19 көрүҥ киирэр. Биһиги билигин сыалбыт-сорукпут диэн массовай спорду тэнитии, хас биирдии бу спартакиада нөҥүө нэһилиэктэрбитигэр спорт бары көрүҥнэригэр дьэ итини биһи тэнитии дьон спордунан дьарыктарын көҕүлээһин диэн буолар. Онон була билигин бу уон сылбыт оттон түмүктэнэр чугаһаата. Билигин икки көрүҥ хаалла, хаахамат уонна многоборье. Онон буоллаҕына, холобур, бу быйылгы ыһылга ордук нэһилиэк баһылыктара, спорт инструктордара былааннаахтык, хамаандаларын сөпкө туруоран, дьоннорун-сэргэлэрин дьарыктаан, дьарыктыылларын түмүгэр быйылгы хаһан хаһааҥҥытааҕар да тыҥааһыннаах күрэхтэһиилэр. Онно дьэ түмүгүн ахсынньы ыйга биһиги кэтэһэбит. Волейболга улуус 17 нэһилиэгиттэн 16 хамаанда кэлэн илин-кэлин түһүстүлэр. Хамаандалар бииртэн биир талбыт курдук күүстээх састааптаах буолан биэрдилэр. Онон бэрт тыҥааһыннаах киирсиилэр түмүктэринэн Болтоҥо нэһилиэгин хамаандата Хоптоҕо нэһилиэгин кыайан үһүс бириистээх миэстэҕэ таҕыста. Оттон финалга Чурапчы уонна Мындаҕаайы хамаандалара күөн көрүстүлэр. Манна эмиэ бэрт кыранан чорбойон Чурапчы нэһилиэгин хамаандата кыайыылаах үрдүк аатын ылла. Олус тыҥааһыннаах киирсии түмүгүнэн Аны ыараханнык кэллэ, дьолох ол иһин бу астынан үөрэн аҕай турабыт. Уолаттарбытын кытта уолаттарым олох көмөлөһөннөр аны үчүгэйдик оонньоотубут. Бастакы оонньуубутун хотторох хаалбыт хомойуох иһин. Ол кэнниттэн дьэ туох баар санаабыты худурпутугар ыламмыт күүспүтүн мунньан дьэ хас биирдии киисини барытын олус тыҥааһыннаахтык ыараханнык 2-1 ахсаанынан барытын 2-1 ахсаанынан кыайдыбыт диэбит. Соперниктар бары күүстээхтэр, бары достойныйдар, көдүү типидестааҕы ынырык үһүстээх хамаандалар таххан тураллар. Ол курдук үһүс миэстэ Болтоҥо, иккис Мындаҕаайы уонна биһи бастакы Чурапчы нэһилиэгэ буолар чиэски тигистибит. Бу курдук спорт үгүс киһини түмэн, нэһилиэктэри сомоҕолоон, аныгыскы сылга өссө үрдүк таһымнаахтык оонньуурга, чөл олоҕу өрө тутарга саҥа саҕахтары арыйда. Анна Семенова, Альберт Пудов, Саҥа күн Чурапчы. Күнү көрөччүлэрбит эһиги ыытар сонуннаргытын биһиги тутабыт, ааҕабыт уонна тэҥҥэ үөрсэбит. Тоҕо элбэх тэрээһиннэр ыытыллаллар эбит. Онто көрөөччүлэрбит үрдээч үрдүк саас-сааһынан суруйан биһигини кытта үллэстэллэр. Онон эһиэхэ эмиэ кэпсиибит. Хаҥалас Тиит Арыы нэһилиэгин Ырыа миссия аатынан Эркээйи култуура киинин 75 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйэ үрдүк таһымнаахтык ааста. Ыалдьыттар, урут үллээбит дьон, олохтоохтор, оҕолор тоҕуоруһа мустан умнуллубат кэрэ күнү атаардыбыт. Кулууппут историятын иһирэхтик санаһан, ахтыһан аастыбыт. Эдэр эрчимнээх кулууппут үлэһиттэрэ нэһилиэк олохтоохторун көхтөөхтүк кытыннаран, сүргэлэрин көтөхтүлэр. Бары баар бары дьону баай тылымастаах хандаларыларыгар ыҥыран күндүлээтилэр. Эркээйибит эдэр кэлэктиибигэр өссө да таһаарыылаах үлэни, үрдүк ситиһиини, хайдыыны биһирэбили диэн бу хуруйан ыыталлар. Ону көрүҥ ээ остуол хотойорунан ас эгэлгэтэ, онуттан үрдээч үйдүк бу курдук эмиэ дьон тоҕуоруһа мустан биир умнуллубат үтүө тэрээһин буолбут, ону үтүө күнү атаарбыттар. Дьэ, ити курдук күн доҕоттор. Билигин былаана биһиги, биһиги эһиэхэ анаан эмиэ өссө биир тугу эрэ ааҕабыт. Тугу эрэ диэн буолла да. Илдьитэ ааҕабыт. Сөп Муома улууһун Соболоох нэһилиэгэр харыйа уотун уматан, киэһэтин хара буоттууллар. Улуус нэһилиэктэрин алын кылаас оҕолоругар түмэн, үҥкүү бэстибээлэ буолан ааста. Оҕолор бары Моруос оҕонньор бэлэхтэрин тутан минньигэс астарамсайан үөрэн-көтөн тарҕастылар диэбиттэр. Наһаа үчүгэй күн доҕоттор, олох көрүөххэ астык. Тын-тын-тын. Ата хахабыт сиригэр оҕо саастыла маныха оҕолорго ордук болҕомтото ууруохха наада. Уонуттан бу алыптаах, хаптаах бырааһынньык хас биирдии оҕоҕо умнуллубат түгэни бэлэхтиирэ саарбахтаммат. Онуттан бүгүн өссө буолаары буолан тымныы оҕонньорго сурук суруйар күн. Онон күндү доҕоттор, дьиэ кэргэҥҥитин кытта оҕолору эһиги дьиэ кэргэҥҥитин кытта сурукта суруйаарыҥ диэн этэбит. Билигин былаана биһиги угуйукка барабыт, ол кэнниттэн халгыахпыт, арахсыман саха ханаалыттан саҥа күнү биһигини кытта бииргэ көрсүҥ. Иннибитигэр оонньуу бар, онуттан кыйылааҕы олох сотору кэминэн булуохпут. Күн доҕоттор, үстүгүлүтүө сардынан барыгытыгар саҥа күн стихийни аҕаллын үтүөнү түстээтин диэн баҕарабыт. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан диэн биһиги этэбит. Сүрбаҕыс эрэ күн халлаһынан көрөн көрүөх бэтэрээт түгэр аныттан билигин биһиги 2025 сылга үктэнэн олорор буолуохпут. Онтон саҥа сылга ил-эйэ баар буоллун, ыраас халлаан биһиги үрдүбүтүгэр мэлдьи баар буолун диэн баҕарыаххайыҥ сэмэйдик. Онуттан үчүгэйгэ кэрэҕэ биллэн турар биһиги эрэнэбит. Оттон күн доҕоттор бүгүн сэрэдэн, онон сэрэдэни хайдах эрэ сэргэхтик атаарыҥ, онно сэргэхтик уһукта биэриҥ уонна бүгүҥҥү күн олох табыллар, мин барытын хатыбын, мин барытын кыайабын диэн тииннэн салайтараҥҥыт бу күнү атаарын диэн этэбит. Онуттан үчүгдүк үлэлиир киһи сынньаныахтаах, сынньаныахтаах биһиги буллаҕына мэлдьи дөрүн-дөрүнүк бу биэриибитигэр театрга холбура билиэт онньотооччубут. Онтон бүгүн Центральный киинэ театрыгар икки билиэти биһиэхэ бэлэх уунабыт. Ойуулукка ойуулукка Хыс хахалы табырын тайдаккытына эһиги ылаҕат бу. Моана диэн иккис чааһа дьэ эмиэ биир оҕолор уоннаттан улахан да дьон сөбүлээн көрөр ойуулуктара тахсыбыта. Онно дьэ Центральный кинотеатрыгар киин кинотеатрыттан биһиги билэбит. Сахабыт сирин киин куоратын хабыллар хабар тутугар турар. Ыйытыы бу курдук буолар. Дьиэрдүгэр үҥкүр чааскы түҥнэстэн сытар үһү. Хоруйдаргытын биһиэхэ нүөмэрбитигэр ыытын. 8 94 279 сүрбэкки 62. Биир баскынан сөпкө хоруйдаабыт көрөөччү биллэн турар бирииһи хайаан даҕаны ылыаҕа. Билигин күн-дьыл туругун кытта билсиэххэ, халлааммыт туруга хайдаҕый? Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда алта чааска 38, күнүһүн сүрбэ 5, илин эҥэр сүрбэ 6, күнүһүн сүрбэ 7 кыраадыс тымныы, соҕуруу улуустарга сүрбэ 5, күнүһүн сүрбэ 1 кыраадыс тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарга 31, күнүһүн сүрбэ 9, Өлүөнэ алын тардыытынан 36, күнүһүн сүрбэ 9, арҕаа улуустарга 36 күнүһүн 31, Халыман диир улуустарга сүрбэ 9, күнүһүн 18 кыраадыс тымныы. Дьааҥыга 35, күнүһүн сүрбэ 4, хотугуларга улуустарга 32, күнүһүн сүрбэ 6 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораптыгар күн устата арҕааттан сөкүүндэҕэ 4 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн сүрбэ 5 кыраадыс тымныы буолуо диэн бу күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр, иһитиннэрэллэр. Тымныыбыттан биһи хайдах эрэ күүс-сэниэ ыларга дылыбыт, онон тымныы баар буолан этэргэ ылы. Атын дойдуларгытта холоотоххо холборо үөммүт көйүүрбүт суоҕа эмиэ даҕаны астык. Холборо этии дойдуларга эриэн үөнтэн хаҕалаан араас дьэ киһи дьиксинэр кыыллара, үөннэрэ көйүүрдэрэ бөҕөтө бааллар. Онтон биһиэхэ оннук суох, олтон биһи тымныбыт биһигини харыстыыр диэн биһиги этиэх уонна тустаахпыт. Эһиги хоруйдаргытын ыытын олох сотору кэминэн кыайыылаах биһиги сибээскэ тахсыахпыт, төлөпүөҥҥүтүн эмиэ чугас тутун. Билигин республика сүрүн сонуннарын сарсыардааҥы таһаарытын болҕойуҥ. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Варовская үлэлиибин. Өймөкөөн улууһугар баар Лабыҥкыр күөл дойду үрдүнэн саамай кистэлэҥнээх сир аатыналар иһин киирсэр. Тустаах ааты «Моя планета» телеканал «Тайна на карте» диэн биэриитин көрөөччүлэрэ быһаараллар. Куоластааһын ВКонтакте куйаар ситимигэр ахсынньы тохсус күнүгэр диэри ыытыллар. Көрөөччүлэр кыайыылааҕы Чудскай күөл, Азаскай хаспах, Бабырган хайа, Чебаркуль күөл уонна да атын дойду дьикти сирдэрин икки ардыларыгар быһаарыахтара. Ахсынньы алтыс ахсыс күннэригэр киин куорат Хомсомуол болуоссатыгар олохтоох бородууксуйа дьаарбаҥката ыытыллыаҕа. Тустаах тэрээһиҥҥэ республика тыа хаһаайыстыбатын табаарын оҥорооччулар кыттыахтара. Сантар буоллахха, өссө биир маннык дьаарбаҥка Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктар иннилэринэ ахсынньы хүрбэ хүрбэккис күннэригэр тэриллиэҕэ. Оҕо айымньытын дыбарыаһыгар оскуола бүддьүөтүн бастыҥ бырайыактарын бэстибээлэ ыытыллар. Тэрээһиҥҥэ барыта 10 үөрэх кыһата Дьокуускайтан, Жатайтан, итиэннэ Нерюнгриттэн, Мииринэйтэн, Покровскайтан уонна Чурапчы Арыылааҕыттан кыттар. Манна хас биирдии оскуола суолталаах соруктары быһаарарга бэйэтин бырайыагын көмүскүүр. Санаттахха 2023 сылга Саха сирэ оскуола бүддьүөтүн пилотнай бырайыагар кыттар регионнар ортолоругар киирсибитэ. Биһиги оскуолабыт наһаа үөрэбит бу бырайыакка иккистээн кыттабыт. Былырыын наһаа үчүгэйдик оҥорбуппут. Быйыл буллаҕына өссө тупсаран биэрдибит. Оҕолорбут наһаа үөрэн-көтөн кыттыһаллар. Холобура биһиэхэ бу оскуолабыт капитальнай ремонт оҥоһуллубута, эбии саҥа оскуола тутуллубута, ол иһин уратылардаах. Ону ол сөп түбэһиннэрэргэ биир үчүгэй бырайыакпыт бу А корпуска оҥордулар. Ону таһынан бу технологиябыт учуутала наһаа үчүгэйдик үлэлиир, онно оборудование атластыбыт. Саҥа дьыл остуолун киэргэтэр биир сүрүн бүлүүдэни Оливье астыырга быйыл төһө харчыны барыахпытый? Экспертэр иһитиннэрбиттэринэн, быйыл Оливье салаакка туттуллар бородуукталар сыаналара 20% үрдээбит. Ортотунан түөрт киһилээх дьиэ кэргэн түөрт мөһөөх солкуобайтан алта мөһөөххө диэри солкуобайы барыан сөп. Маныаха ордук сыаналаах бородууктанан буһарыллыбыт халбаһыы буолар. Сыл иһигэр халбаһыы сыаната 3% үрдээбит. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Хоруйдар бөҕө киирэллэр, үгүс көрөсөрбүт ый диэбиттэр күн доҕоттор. Билигиҥҥи туругунан мин көрөрбүнэн сөптөөх хоруй сүдаҕына киирэ илик. Кытаатын, ыытын диэн биһиги этэбит, онуттан хатылыыбын дьиэ үрдүгэр үҥкүр чааскы түннүстэ сытар үһү диэн. Онуттан кытаатын ыытын билигин сулусар сүбэлэрин көрүөххэ, кыйылаахха биһи хайаан эрийэн тиийиэхпит. Хой, ситиһиилээх күн, үлэ-үөрэх чааһыгар саҥа саҕахтар арыллыахтара, сонун проектарга ылсарга табыгастаах күн, бу күн сэниэҕин толору туһан диэн сулустар сүбэлииллэр. Оҕус, күн саҥатыгар кэккэ уустуктар үөскүөхтэрин сөп. Оҥоруохтаах дьыалаҕын хара сарсыардаттан ымпыгар-чымпыгар тиийэ торумнууруҥ ордук. Оччотугар күн устата холкутук сылдьыаҥ, кыра да алхастартан куотунуоҥ. Игирэлэр, үлэни барытын тэҥинэн оҥорор сатаммат, күүскүн хайытан ыһыллан хаалар куттал баар. Эн сэттэ үлэни тэҥинэн тутар сатабылыҥ бу сырыыга абыраабат чинчилээх. Онон ордук суолталаах дии санаабыт дьыалаҕар күүскүн анаа. Араак, эн тус уопутуҥ уонна толкуйуҥ бүгүҥҥү күҥҥэр соруккун ситиһэргэр көмөлөөх буолсу. Тулалыыр дьонуҥ кэмэҕэтик күүс-көмө буолуохтара. Биир идэлээхтэргин кытары истинник алтыстаххына, эрэлгэр эрэл үөскүөҕэ. Бу күн дьонтон дьалты туттума. Хахай, сарсыардаттан дьоһуннаах дьыалалары оҥорорго чаҕылхай күн. Дьыалаҕа көхтөөх буолуун дьону көҕүлүүр айылгын бүгүн көмөлөөх буолуоҕа. Сыалгын ситиһэр туһугар харыгын ньыппарынан баран түһүнэн кэбис. Кыыс, сарсыардаттан холку уонна тулуурдаах эрэ буоллаххына, соруктаргын ситиһиэҥ. Бу күн оҥоруохтаах үлэҥ эн торумнаабыккынааҕар элбэх буолсу, урут саҕалаабыккын тиһэҕэр тиэрдэргэр ордук табыгастаах күн. Ыйааһын, ситиһии көтөллөөх күн. Бу күн соһуччу билсиһии инникилээх буолуоҕа. Саҥа иһитиннэриини түргэнник ылынаҕын, уустук түгэннэртэн холкутук тахсаҕын, үп-харчы өттүгэр табыллыы күүтэр. Скорпион, сарсыардаттан уустук дьыаланы үмүрүтэргэ күһэлиҥ. Күн саҥата төбөҕөр чаҕылхай толкуйдар киириэхтэрэ. Эйигин салалтаҥ биир идэлээхтэриҥ ордук өйдүүллэр уонна өйүүллэр. Хайа да эйгэҕэ сырыттаргын, бүгүн эйиэхэ күөх уот тыгар. Охчут, бу күн тугу даҕаны хонтуруоллаабатыҥ ордук. Төһөнөн холкутук сылдьаҕын даҕаны соччонон табыллыы бэйэтэ эйигин талыаҕа. Дууһаҥ сөбүлүүр дьарыгар бириэмэҕин анаа. Чубуку, Бэйэҕэр эрэлиҥ эйиэхэ көмөлөөх эбэтэр төптөрү мөкү өрүттээх буолсу. Бэйэҥ эрэ эппиккин сөп дии санаама. Бу күн чараас мууһунан хаамаҕын. Дьону кытары алтыһыыга болҕомтолоох буол диэн сулустар сүбэлииллэр. Күрүлгэн, өрө көтөҕүллүүн хайа баҕарар уустуктары туоруургар көмөлөһүөҕэ. Дьону кытары уопсай үлэ бүгүн ордук табыллыыһы. Саҥаҕа, уратыга аһаҕаскын биллэр, толкуйдаабыккын тобулар күнүҥ. Балыктар, барыта эн санаабытыҥ курдук сатаммат буоллаҕына, санааҕын түһэримэ. Туох барыта үчүгэйгэ эрэ буоларын умнума, дьоһуннаах дьыалаҕа күн иккис аҥарыгар ылыс. Ис таайыын үлэҕэ-хамнаска, дьону кытары сыһыаҥҥа көмөлөөх буоларын умнума. Күн доҕоттор тэтик хоннорбутун эйханаан кэпсиибит. Кытайга биир ураты күрэхтэһии буолбут. Ол курдук дьэ утуйар таҥаһы тэлгииргэ аан дойду чемпионата буолбут. Кыайыылаах 100 миллион юань ылбыт. Үрүнэн бу ат үлэһиттэригэр ананар күрэхтэһии буолар. Оттон дьэ элбэх ти холобура 1 миллион юань. Ол ата биһиги харчыбытынан холкуобайга тэҥнирэ булха 14 миллионтан тахса буолар. Онон дьэ хатабыл ким түргэнник үлэтигэр бэриниилээх холбура тыл үлэһиттэр үлэтигэр бэриниилээх буолка тута эн бу маннык курдук орону утуйар таҥха тэлгэ уонна баһаалыста харчыннан бирииһи тутуоххун сөп. Акула, акула төлөпүөнү ыйыстыбыт, дьэ биир аан дойду, это биир уопсайынан путешественник, сүрдээх сүтүк маны уста сылдьыбыт уонныгар хэп төлөпүөнү, онтон акуланы көрбүт, онно бу акула төлөпүөнү ыйыстыбыт, эрээри силлээбит төптөрү тоойдоххуна минньигэс буолбатах, онуттан төлөпүөн хата барытын устубут уонна алдьамматах, онон дьэ киһи этэргалы үөрэр. Тоҕо диэххинэ телефон алдьамматаҕар. Онтон атын омук дьоно биһиги дойдубутун дьэ тыатааҕынан холбура билэллэр дии уонна холбура дьиксинэллэр хайдах итинник эһиги доҕордоһоҕутуй игин диэн ыйытылар холбура үөскүүллэр хорох-хорохторго маныаха дьоттон бу видеону көрөн бараннар куйаар этимҥэ олус элбэх дьон болҕомтотун тардыбыт тоҕо тоойдаххына Юра диэн эр бэрдэ тыатааҕыны кытта сүрдээх сүүрдүк доҕордуу сыһыаннаах, аттыгар олорон куттаммакка аһатар, тыатааҕы улахана сүрдээх, көрөн киһи дьиксинэр, чахчы оттон кыыл аата кыыл араас буолуон сөп, эрээриттэн элбэх маннык видеолар биһиэхэ түбэһэллэр дии. Холобура, суолга буоллун, маннык көннөрү холобура кыра эрдэхтэн ииттэххэ маннык дьоҥҥо үтүө сыһыаннаах буолар диэн эмиэ этээччилэр. Онтон куһан баран олорор. Билиҥҥитэ оттон үчүгэй барыта тэҥҥэ. Күн доҕоттор, оттон улахан будильнигы 3D принтергэ бэчээттээннэр бу губка Боб ойуулукка баар тыаһы дьэ тыаһынан киһи уһуктар. Тута улахан тыастаах истиэххэ. Ити киһини дөйүтэр тыас, онон ким утуйар кыайан турбат, атын үгүс ньыманы тобулаллар. Араас будильниктары биһиэхэ кэпсээн турабыт. Ото биһиги оонньуубутугар балаҕан турбата диэбиттэр, харысхал диэбиттэр, он наһаа элбэх киһи ый диэбиттэр, күн да диэбит дьоннор бааллар, сулус диэбиттэр. Хөптөөх эппит билиҥҥитэ суох кытаатын да күндү көрөөччүлэрбит. Ыытыҥ, хахалыы таабырыны таайыҥ, өйгүтүн кыратык үлэлэтин бу түһэ сырда. Биһиги оонньуубутугар билигин даҕаны сөптөөх хоруй суох. Ыйытыыны мин эһиэхэ өссө төгүл хатылыахпын баҕарабын. Онно дьэ кытаатан кыһаллан тураҥҥыт ыытын күн доҕоттор. Өскө эн сөптөөх хоруйу ыыттаххына, киин киинэ театрыгар ойуулукка икки билети тутуоҕун. Дьиэ үрдүгэр үҥкүр чааскы түннэстэ сытар үһү. Тугуй, таайын күн доҕоттор. Биһиэхэ былаана хаар диэбиттэр, оһох уота диэбиттэр, дьыл кэмэ диэбиттэр, крыша диэбиттэр, светильник, лампа да диир дьоннор бааллар, телевидение тарелката диэбиттэр, большая медведица диэбиттэр, олус элбэх хоруй кэлэр. Маладьыастар, бастаан туран эһиги көхтөөх көхтөөх көрөөччүлэр буоларгыт иһин, көхтөөх кыттыыгыт иһин, оннуттан билиҥҥитэ өссө даҕаны биһиги кыайыылааҕы була иликпит. Ыытын күн доҕоттор, дьиэ үрдүгэр үҥкүр чааскы түннүстэ сытар үһү. Тугуй, хоруйдаргытын ити көстөр бу нүөмэргэ ыытын. Бу эрэ нүөмэргэ ыытахына биһиги көрөр кыахтаахпыт, атын нүөмэргэ ыытымман. Саха сирин үрдүнэн биир соҕотох адаптивнай спорт хаалатыгар пауэрлифтинг диэн көрүҥүнэн хараҕынан көрбөт уонна мөлтөх харахтаах спортсменнар дьарыктаналлар. Бу туһунан көрүөххэйиҥ Айына Егорова сюжетыгар. Пауэрлифтинг диэн успуорт биир көрүҥэ спортсменнар бэйэлэриттэн төһө эмэ улахан ыйааһыннааҕы өрө көтөҕөн таһаараллар, онон бу көрүҥ күүһү-уоҕу көрдөрөр. Пауэрлифтинынан адаптивнай спорт саалатыгар 2016 сылтан саҕалаан дьарыктыыллар. Сүрүннээн хараҕынан мөлтөх уонна тирэнэр тутаах уорганнара кэһиллибит спортсменнар сылдьаллар. Тренер уол спортсменнарын бэйэтэ баран дьиэлэриттэн аҕалар уонна илдьэр. Төһө кыалларынан сөптөөх усулуобуйа тэрийэ сатыыбыт диэн. тренер Аркадий Степанов үллэстэр. Дьарык буолар, холобура, тус-туһунан программалаахтар, тус-туһунан дьарыктаахтар. Нэдиэлэ үстэ дьарыктаналлар, холобура, бу залга. Оннуттан таһынан хорох спортсменнар була эбии харбыыллар. Ол сет бу нэдиэлэ түт дьарык ыытабыт. Оттон сылын ахсын биһиэхэ буллаана бу именно республикабытыгар буллаана чемпионат республики буолар. Ону тэҥэ икки сыл буолла уже бу эбии күрэхпит аҕыйах тиэмит Кубок Республики диэн оҥорор буолбут именно по пауэрлифтингу бары хайысхаларга барыларга ол эбэтэр спорт слепых, спорт лиц да онно спорт лин диэн. Бу лин диэн була лица с интеллектуальными нарушениями диэн. Ону таһынан буллаҕына, оттон бу республиканы кыайан бараммыт, холобура сылга иккитэ бараммыт чемпионат России кыттабыт. Холобура чемпионат России буолар, онно эмиэ Кубок России. Холобура бу барытын көтүппэккэбит, оттон лидердарбытын онно сырытыннаран кытта сатыыбыт. Спорт сайдыыта дьоҕурдаах биирдиилээн дьонтон быһаччы тутулуктаах. Ол курдук бу көрүҥүнэн 2017 сыллаахтан дьарыктанар успуорт маастарын кандидата, Арассыыйа сүүмэрдэмэ хамаандатын чилиэнэ Альберт Никифоров. Кини бүтүн Арассыыйатааҕы доруобуйаларынан хааччахтаах дьоннор истэригэр пауэрлифтинг күрэхтэригэр ситиһиитэ үгүс. Бэйэтэ дьарыгы, успуорду олус таптыыр уонна дьиҥнээх энтузиаст. Бэл диэтэр кыһын минус 5 градуска бырааһынньыктарга дьарыгын көтүппэккэ кэлэр. Мин 2017 сылтан дьарыктанабын Аркадий Валерьевичка именно пауэрлифтиҥҥа. Бу иннинэ ханнык эрэ көрүҥүнэн дьарыктанан дьүтүн Урут харахпынан көрөр эрдэхпинэ тустаах дьуутум хас түт тиин сыл курдук караоке сылдьаммын. Оттон тоҕо именно бу пауэрлифтинг? Оттон көрбөт дьоҥҥо доступный бастатан туран иккиһинэн бэйэм сөбүлүүн маннык физическэй именно нагрузканы онно үлэбэр көмөлөһөр бэйэм медицинскэй массажиспын. Онтон уопсайынан бу спортан дьарыктаныы киһи олоҕор тугу биэрэр эбит? Оттон иһин биир доруобуйан тупсар, иһин биир баран күрэхтэһэн кэлэҥҥин бээҕэр дакаастыгын бу иһин биир что это стоишь диэби курдук. Онно иһин биир доҕотторун, окружениен элбиир, спортсменнары кытта алтыһаҕын, кэлэрин барарын элбиир. Оттон кругозорун кэҥиир бу. Оттон инникитин дьарыктанан иһэн, дьарыктанан хайдан, аан дойду чемпионатыгар барбыт киһи үчүгэй буолуо этэ. Онно бу бэйэм КМС-пын толорбутум, онно маастары толорбут киһи баҕаналаахпын. Бу биир-икки спортивнай тэриллэрдээх кырачаан саалаҕа бүтүн Арассыыйаҕа биллэр доруобуйаларынан хааччахтаах спортсменнар үүнэ-сайда сылдьаллар. Кинилэр биир улахан баҕа санаалара киэҥ, элбэх дьарыктанар тэриллэрдээх саала буолар. Дьэ оччоҕо муҥура суох үүнүү-сайдыы, ситиһии эриэккэһэ үксүө этэ. Айина Егорова, Артем Алексеев, Николай Жирков, Саҥа күн, Дьокуускай. Күнү көрөөччүлэрбит дьэ хоруй бөҕөтө киирэр, киһини оттон биллэн турар күллэрдигит. Олус элбэх холобура кустук диэбиттэр, буордаҥ, оһох турбата диэн наһаа элбэх кэлбит, лампа диэбиттэр, кустук диэбиттэр, хаар диэбиттэр, харысхал элбэх. Дьэ, онтон биһиги сөптөөх хоруйу туттубут, олох сотору кэминэн сибээстэһиэхпит, баҕар эйиэхэ эрийиэхпит, онон төлөпүөҥҥүн көрөр, атын билбэт нүөмэргин ылар диэн этэбит. Ата саха многоборьетын бастакы кубога Дьокуускайга ыытылынна, бу манна кимнээх кытыннылары уонна кыайыр үгөйүн кимнээх биллилэри ол туһунан Баһылай Посельскай сюжетыгар көрүҥ. Саха многоборьетын федерациятын кубогар үстүү кыттааччылардаах аҕыс хамаандалар биэс көрүҥҥэ илин-кэлин түһүстүлэр. Федерация кубогар күрэхтэһии аан бастаан тэрилиннэ. Күрэхтэһии үөрүүлээхтик аһыллыытын үгэнигэр бу ааспыт сайын Дыгын оонньууларын үрүҥ көмүс призерүгэр Амматтан Борис Движковка уонна боруонса мэтээллэммит Кэбээйи ыччатыгар Артем Дьяконовка саха многоборьетын маастарын дастабырыанньалара, бэлиэлэрэ туттарылыннылар. Саха төрүт илии-атах оонньууларын тэнитэр тарҕатар сыаллаах уруктаах саха многоборьета сылтан сыл аайы сайдан иһэр. Эйигиттэн сүрүн бириспит кыайыылаах бириэ Байбал Бурзянов Суммата улаатта үс мөлүйүөн. Ону таһынан мэрия, куорат, куорат мэрията. УАЗ саҥа УАЗ Патриот массыынаны туруорабын диэтэ мэр Евгений Николаевич эһиилги чемпиоҥҥа. Онон дьэ көрүммүт өссө сытыырхайда. Спортсменнар кыттыан баҕалаах спортсмен ахсаана элбээтэ. География улаатан иһэр. Кубок уратыта биирдиилээн бастаан иһин буолбакка, хамаанданан күрэхтэһии, үстүү кыттааччылаах уоланнар хамаандаларын туһугар биэс көрүҥҥэ күөн күрэс былдьастылар, Дыгын оонньууларын кыайыылаахтара призердэрэ күрэхтэһиини кытыырхаттылар. Уопсай түмүккэ үс төгүл үскэ тутум эргииргэ хапсаҕайга бастакы, мас тардыһыытыгар иккис уонна үс да 200 метрдээх эстэпиэтэҕэ төрдүс көрдөрүүлэнэннэр Алексей Уваровскай, Артем Дьяконов, Яков Дмитриев астаахтаах Кэбээйи хамаандата Саха многоборьетын бастакы кубогын кыайыылааҕынан таҕыста. Аммалар иккис, Мэҥэ Хаҥаластар үһүс миэстэлэннилэр. Биир күннээх буолбатах диибин. Бу буллаҕына биһи били олохпутун биэрбит дьыалабыт буоллаа дии. Ол результата бу бүгүн көһүннэ эмиэ. Уолаттар булла кыра эрдэхтэриттэн бу спордунан дьарыктаналлар. Кэбээйигэ буллаҕына кыра эрдэхтэринэн кыра эрдэхтэриттэн многоборьенан дьарыктаммыттара, атах оонньуутунан дьарыктаммыттара, хапсаҕайынан дьарыктаммыттара. Онтон бу улаатан туох бу улахан дьон буолан бараннар бэйэлэрэ бу спорт бу ону бile сайыннара сылдьаллар. Многоборье көрүҥнэригэр саамай сөбүлүүр дьарыктанар көрүҥ ханныгый? Саамай сөбүлүүр хапсаҕай, тутум, ыстаныы уонна ох буолар. Объемҥа сылдьабыт, бile отборочный кистээр сылдьабыт, атаахын биир үчүгэйдик киристибит диэн. Манчаары ньутугар мин сахалыы многоборье. Атаҕын ньутугар чисто специализированно аны дьартаннахана биирдэр киссэҕин улааттар сүрдээх конкуренция жесткая онно чисто атаҕын ньутугар дьартанара улахан за медаль киссэххэ Билигин барытын оннон туран дьарыккара анаам сылдьабын бириэмэбин аны сылдьабын. Дойдубар баарбын Кэбээйи Мастааҕар бу тренерим аттыгар Иванов Николай Николаевич аттыгар дьартана Ка онно бэлэмнэнэ сылдьабын. Дыгыҥҥа, дыгыҥҥа сыаллана сылдьабыт. Тэрийээччилэр, салайааччылар кубокка күрэхтэһии түмүгэ көрдөрөрүнэн улуустарга хамсааһын тахсыан сөбүн, боотурдар бэйэлэрин кэннилэриттэн элбэх ыччаты угуйан батыһыннарыахтара диэн сыаналаатылар. Уолаттартан биэрээтилэр, бээлэрин тургутан көрдүлэр диэххэ сөп. Билигин хайдах бу эппиэттээх күрэх иннинэ бээлэрэ хайдах таһымҥа сылдьалларын Онно харахха быраҕылла ханнык улуустар төһө бэлэмнэнэн кэлбиттэрэ. Бу аҥардас представителлэриттэн, формаларыттан бары бу ыалдьааччылара кэлэн ыарыйдылар үрдэ элбэх киһи. Ити барыта бу тэрээһинтэн уонна элбэх үлэттэн кэлэр диэн. Эмиэ республика чемпионатын түмүгүнэн аҕыс бастыҥ улууһу сүүмэрдээбит киллэриэхпит. Оттон көрүҥэ толору Сэттэ көрүҥ диэн билигин улуустартан даҕаны уонна федерация чилиэттэриттэн даҕаны эмиэ этиилэр киирдилэр. Толору сэттэ көрүҥҥэ ыытарга тон сыл-сорук турар. Бастакы миэстэлэммит Кэбээйи хамаандата 300 тыһыынча холкуобай, иккис үчүгэй көрдөрүүлэммит Аммалар 200, үһүс бириистээх миэстэ тиксибит Мэҥэ Хаҥаластар 100 тыһыынча холкуобайдаах сэртипикээттэринэн наҕараадаланнылар. Күрэхтэһии түмүгүн таһаарар сүбэ мунньахха Федерация президенэ Алексей Пинигин көхтөөхтүк кыттыбыт тэрийээччилэргэ, судьуйаларга харчынан бириэмийэлэри туттартаата. Кэлэр айын буолар Дыгын оонньууларыгар сүүмэрдээһин күрэхтэһии ахсынньы 24-25 күннэригэр триумфка буолуоҕа. Күн доҕоттор, эһиги саҥа сылга оҕолоргутугар тугу бэлэхтиргитин билбэт буоллаххытына, току, баһаалыста, ойуулук, үрдээчүй бу дьоҕус, сымнаҕас оонньуурун эһиги Сказка Baby маҕаһыынтан атылаһыаххытын сөп. Току диэн биһиги бу оҕолорго аналлаах хахалыы ойуулугу көрдөрөр саҥа канал арыллыбыта. Сахам сиригэр оҕо саас сыла ол чэрчитинэн дьэ оҕолорбут ийэ тылларын биллиннэр, харыстыы, хахалыы, ханааларын хайа эттиннэр диэн туран сыаллаах соруктаах, бэйэбит тылбытын харыстыыр сыаллаах соруктаах дьэ бутоокку канал үлэлиир. Онуттан хахалыы астыктык хаҥараллар. Бэл диэтэр бу биллэр биһиги бары сөбүлээн көрөр Россия ойуулуктара онно эмиэ бааллар. Оттон мин бу WhatsApp-ын көрдөхпүнэ хоруй бөҕөтө бар туох диэбиттэрин этиэххэ холобура. Кэбиһиллибит от, бэргэһэ, гирлянда, өһүйэ, ыйдаҥа, үүнэн эрэр ый, муус диэбиттэр. Сыыһа. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. 2025 сылга пенсия мунньуллубут чааһаныларга дьахталлар 55 саастарын эр дьон 60 сааһын сиппит буолуохтаах. Маныаха мунньуллуу 412 тыһыынчаны куһары суохтаах. Тустаах төлөбүрү пенсия мунньуллуутун 2002-2013 сылларга оҥотторбут дьон ылыахтара. Маны тэҥэ мунньуллубут пенсия кээмэйэ тиийинэн олоруу кээмэйиттэн 10% кыра буоллаҕына биир кэлим төлөбүрүнэн биэриэхтэрэ. 2025 сылга мунньуллуу биирдэ ылыллар кээмэйэ 17% үрдүөҕэ, сылга бу төлөбүрү 713 тыһыынча пенсиялаах ылыаҕа. Бүлүү улууһун Лөкөчөөн нэһилиэгэр социальнай контракт саҕаланыаҕыттан барыта отуттан тахса киһи дьарыктаах буолла. Ол иһигэр нэһилиэнньэҕэ өҥөнү оҥоруу киирэр, итиэннэ ордук элбэх кэтэх хаһаайыстыбаларын сайыннарыыга олохтоохтор үлэ былаанын көмүскүүллэр. Ол курдук биэс оҕолоох Протопоповтар үс сылтан бэттэх хотонноохтор быйылгы дьылга тоҕус төбөнү кыстатан тураллар. Итиэннэ эһиилгэттэн төбөх саанан элбэтэрдии былаанныыллар. Ити курдук нэһилиэнньэ ортотугар социальный контракт улахан биһирэбили ылар. Олох алын кээмэйигэр тиийбэт дохуоттаах дьиэ кэргэн, элбэх оҕолоох ыал уонна үлэтэ суох дьон судаарыстыбаттан көрүллэр көмөнү сыллата туһана олороллор. Нэһиилтэн эһиил холобур үчүгэй буолан истэҕинэ хаһаайыстыба тэриммит киһи диэн толкуй баар. Именно бу ынаҕынан. Ону таһынан биһи ыһыл бииттэбит. Холобур атыырдаахпыт уонна биэлэр бааллар. Уонна эбии сүөһүлэр былааннаахпыт. Атылаһан холобур атын иһиттэн хантан эбит ат иһиттэн хааны уларыта таарыйа. Уонна манна биир тарбыйахпытын улаатыннаран оҕус гыныахпыт. Хотоммутун кэҥэттиэхпит диэн баар ити былааммытыгар. Ити сас контракка материал ылбыппыт. Саҥа дьыл үүнэрэ ыйтан кыра кэм хаалла, онон үгүс дьон дьиэлэригэр араас оонньуунан симэммит, киэргэммит күөх харыйаны атыылаһаары көрдүүллэр. Дойду үрдүнэн атыыланар оҥоһуу харыйалартан аҕыһуон бырыһыана Кытайга оҥоһуллар эбит. Онтон Дьокуускайга үчүгэй харыйа сыаната ортотунан 12 тыһыынчаттан саҕаланар. Маныаха сыана табаар матырыйаалыттан, үрдүгүттэн тутулуктанан 55 тыһыынча холкуобайга диэри халбаҥныыр. Ол эрэн, бастатан туран, харыйа сытыгар болҕомтону ууруохха наада диэн сүбэлииллэр. Өскөтүн харыйаттан куһаҕан сыт кэлэр буоллаҕына, хаачыстыбата мөлтөх диэн этэллэр. Онтон аналитиктар иһитиннэрбиттэринэн, дойду үрдүнэн дьоҥҥо ордук Саҥа дьыл тыынын харыйа, Саҥа дьыллааҕы киинэ, ырыа, бэлэх уонна үлэҕэ бириэмийэ аҕалар эбит. Маныаха олохтоохтор үс гыммыт биирдэрэ Саҥа дьыл бырааһынньыгын ахсынньы ый бүтүүтэ биирдэ билэллэрин ыйбыттар. Онтон түрдэн бырыһыан киһи Саҥа дьылга төттөрүтүн үлэ олус элбиирин бэлиэтээбиттэр. Хас биирдии онус киһи сылайан, сынньалаҥы күүтэрин иһитиннэрбит итиэннэ 5% киһи бириэмэлэрин бырааһынньыктарга уонна биир идэлээхтэригэр бэлэх көрдөөһүҥҥэ атаарарын ыйбыт. Учаастааҕы сонуну түмүктүүбүн көрсөххө диэри. Күнү көрөсөрбит бу час саҕатыгар биһиги оонньуу ыыппыппыт дьиэ үрдүгэр үҥкүр чааскы түннүстэ сытар үһү. Олус элбэх хоруй кэллэ. Олох этэргэ дылы маладьыастар көхтөөх кыттыыгыт иһин бастаан туран хайгыыбыт хас биирдии көрөөччүнү хас биирдии киһи. Маны эмиэ үлэ төлөпүөнү арыйан, суруйан диэн. Онуттан биир бастакынан биһиги Мария диэн көрөөччүбүт Бүлүүттэн суруйда. Оны та хоруйу истээри биһиги Мария арыйан тиийдибит. Үтүө сырынан Мария. Мария, үтүө сырынан биһи эйигин истэбитэ пиргэ таҕыстын. Уонна тута ыйытабын. Дьиэ үрдүгэр үҥкүр чааскы түннүстэ сытар үһү. Тугуй? Хаҥар баһалыста. Халлаан диэн. Халлаан, самый сөп Мария. Эн биир бастакынан хөпкө хоруйдаабыт көрөөччү буолаҕын. Мария, бэйэҥ хантан Бүлүү бэйэтэ да эбэтэр ханнык нэһилиэгэй? Бүлүү улууһа Дьөккөн нэһилиэгэ. Ханнык сибидэ? Дьөккөн. Дьөккөн нэһилиэгэ. Дьэ, маладьыас Мария, билэр этин. Та билэр буолан хоруйдаан дии. Ова билбэт этим, просто этим. Ээ диэ, маладьыас, халлаан ити курдук оттон кыайыыга дьулуурун иһин онтон биир бастакынан холбор эти таабырын диэн тобупсан таайыы буллаа киһи таба тайанар ханнык эрэ түгэҥҥэ. Онтон эн толкуйдаан таһараҥҥын өссө буолар буолан биир бастакынан хөпкө ыыппыт буолаҕын эн киин киинэ театрыттан үрдээччүй ойуулукка икки билети эйиэхэ биһиги бэлэхтиибит, ону сүүйэн ыллын. Спасибо. Аха, онутан эпиргэ таххыбытча республика бүттүүнэ көрөр биһигини анаттан эҕэрдэҕин истэбит. Ох баар дьонун барытын кэлэн иһэр саҥа дьылына. Ыалдьымаҥ, үлүҥ-үөрүҥ. Оннук, чахчы доруобуйа баар була барыта баар буолуо. Эйигин эмиэ кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Онньугар кыйылаах буолбукка олоххор эмиэ кыйылаах буол. Махтал саҥа күнү кытта бу үтүө сырда биһигинниин бииргэ буоларгар этэҥҥэ эйигин кытта сибээстэһиэхпит, биһиги бириһи хайдахларгар этиэхпит. Махтал эйиэхэ, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Ото күнү көрөөччүлэрбит биһиэхэ манна хоруйдары ааһан олус элбэх хоруйдар кэлбиттэр. Ону ааһан өссө манна Хака сиригэр бу астероид түһэн түһэр диэн онун тэлийэ көппүтэ фотограф Афанасий Самойлов бу дьикти көстүүнү хатаата диэн биһиги көрөөччүбүт ыытар. Оннуттан баһаалыста күрүм түгэҥҥэ көрдөрүөххэйиҥ эрэ. Бу түһэн иһэр. Тыҥ-дыҥ-дыҥ-дыҥ тыы олох сүрдээх уоттаах-күөстээх. Хандаарын аайы түстөстү биирдэ көрүөххэйиҥ эрэ. Бу. Төһөтүн кырдьыгын билбэппин, олортон бу биһиэхэ ыыттылар. Дьикти дии, дьикти, махтал. Бастаан туран көрөөччүбүтүгэр бу курдук хоноҥҥун үллэстэрин иһин уонна бу түгэни биһиги хата эн баар буолаҥҥын көрөн аастыбыт. Хандааран дьэ ураты дьикти хартыына буолар. Чурапчылар урут-уруккуттан спорду өрө тутан хас сылын ахсын бу тэрилтэлэр, нэһилиэктэр икки ардыларыгар комплекснай күрэхтэри ыыталлар. Соторутааҕыта нэһилиэктэр икки ардыларыгар улуустааҕы волейбол күрэҕэ бэрт тыҥааһыннаахтык буолан ааста. Бу туһунан көрүөххэйиҥ. Чурапчыга кыратыттан кырдьаҕаһыгар тиийэ спорт диэн баран муннукка таабыт дьон үгүс. Ол да иһин бүгүн улууска спортивнай хамсааһын сайдыытыгар улахан кылаатын киллэрбит Афанасий Кирикович Софронов аатынан спортивнай комплекска кырачаан оҕолоруттан аҕам саастаах дьонугар тиийэ үгүс киһи мустан волейбол оонньуутун көрөллөр. Бу хас сылын ахсын нэһилиэктэр икки ардыларыгар ыытыллар комплекснай спартакиадаҕа барыта 19 көрүҥ киирэр. Биһиги билигин сыалбыт-сорукпут диэн массовай спорду тэнитии, хас биирдии бу спартакиада нөҥүө нэһилиэктэрбитигэр спорт бары көрүҥнэригэр дьэ итини биһи тэнитии дьон спордунан дьарыктарын көҕүлээһин диэн буолар. Онон була билигин бу уон сылбыт оттон түмүктэнэр чугаһаата. Билигин икки көрүҥ хаалла, хаахамат уонна многоборье. Онон буоллаҕына, холобур, бу быйылгы ыһылга ордук нэһилиэк баһылыктара, спорт инструктордара былааннаахтык, хамаандаларын сөпкө туруоран, дьоннорун-сэргэлэрин дьарыктаан, дьарыктыылларын түмүгэр быйылгы хаһан хаһааҥҥытааҕар да тыҥааһыннаах күрэхтэһиилэр. Онно дьэ түмүгүн ахсынньы ыйга биһиги кэтэһэбит. Волейболга улуус 17 нэһилиэгиттэн 16 хамаанда кэлэн илин-кэлин түһүстүлэр. Хамаандалар бииртэн биир талбыт курдук күүстээх састааптаах буолан биэрдилэр. Онон бэрт тыҥааһыннаах киирсиилэр түмүктэринэн Болтоҥо нэһилиэгин хамаандата Хоптоҕо нэһилиэгин кыайан үһүс бириистээх миэстэҕэ таҕыста. Оттон финалга Чурапчы уонна Мындаҕаайы хамаандалара күөн көрүстүлэр. Манна эмиэ бэрт кыранан чорбойон Чурапчы нэһилиэгин хамаандата кыайыылаах үрдүк аатын ылла. Олус тыҥааһыннаах киирсии түмүгүнэн Аны ыараханнык кэллэ, дьолох ол иһин бу астынан үөрэн аҕай турабыт. Уолаттарбытын кытта уолаттарым олох көмөлөһөннөр аны үчүгэйдик оонньоотубут. Бастакы оонньуубутун хотторон хаалбыт хомойуох иһин. Ол кэнниттэн дьэ туох баар санаабытын судургутугар ыламмыт күүспүтүн мунньан дьэ хас биирдии киирсиини барытын олус тыҥааһыннаахтык ыараханнык 2-1 ахсаанынан барытын 2-1 ахсаанынан кыайдыбыт диэбит. Соперниктар бары күүстээхтэр, бары достойнайдар, Көрдүү типидастааҕы ынырык үһүстээх хамаандалар таххан тураллар. Ол курдук үһүс миэстэ Болтоҥо, иккис Мындаҕаайы уонна биһи бастакы Чурапчы нэһилиэгэ буолар чиэски тигистибит. Бу курдук спорт үгүс киһини түмэн, нэһилиэктэри сомоҕолоон, аныгыскы сылга өссө үрдүк таһымнаахтык оонньуурга, чөл олоҕу өрө тутарга саҥа саҕахтары арыйда. Анна Семенова, Альберт Пудов, Саҥа күн Чурапчы. Күнү көрөөччүлэрбит пригороднай нэһилиэнньэтин дьахталларын түмсүүтэ үлэлээбит икки сыла буолла. Бу сыллар тухары кинилэр уопсастыбаннай үлэннэн сүрдээх күүскэ үлэлииллэр. Ону таһынан өссө анал байыаннай дьайыыга көмөлөрө эмиэ улахан. Николай Федоров сюжетыгар көрүҥ. Пригороднай сэлиэнньэтэ көхтөөх олоҕунан ньиргиччи оргуйан олорор. Икки сыллааҕыта олохтоох дьаһалта исписэлииһэ Елена Флегонтова көҕүлээһининэн дьахталлар түмсүүлэрэ тэриллэн, манна күн бүгүнүгэр диэри биоһунтан тахса араас идэлээх кэрэ аҥардар, ийэлэр-эбэлэр тапталлаах сэлиэнньэлэрин олоҕо-дьаһаҕа тупсарыгар сүүрэллэр-көтөллөр. Биһиги түмсүүбүт сыала-соруга диэн бу билиҥҥи дойдуга буола турар байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмө буолар сүрүн сыалбытынан уонна оттон норуоппут, культурабыт үгэстэрин тутуһан нэһилиэнньэҕэ тарҕатыы буолар. Кыргыттарым бары тугу эрэ ким эрэ тугу эрэ эттэрэ сразу утары сүүрэн кэлэн бары саба түһэн, толкуйдаан оннук былааннаахтык үлэлии сылдьабыт. Сэлиэнньэ сайдыытын үлэтин кытта дьахталлар сүбэлэрэ ыкса ситимнээх. Ол курдук атын түмсүүлэри кытта бииргэ сүүрэн-көтөн бу сайын ыһыахха сэлиэнньэлэригэр анаан түһүлгэ ылан оҥостон, Пригороднайга киириигэ мурал турарын ситиһэн, бу күннэргэ олохтоохторго анаан үтүө санаа долбуурун тэрийэн дьон-сэргэ махтала үгүс. Ону таһынан аҕыйах ыйдааҕыта сэлиэнньэҕэ баар соҕотох автобус сылаас тохтобулун саҥардар, тупсарар үлэни ыытан турардаахтар. Ото үчүгэй, барыта сылаас, ыраас, наһаа үчүгэй туох манна мозаика уруһуйдаах. Манна пригородка кэнники сылларга 103-тээҕи килэрин абыраатылар. Кинилэр булаан туох баар көҕүлээһиннэрин барытын тон биһи өйүү сатыыбыт. Кинилэр биһиги кинилэргэ туохтаах көҕүлээһиннээх тиийбэппит, кинилэр биһиэхэ кэлэллэр. Ол курдук буоллаҕына, ол иһин кинилэргэ төлөлөһөргө күн бүгүн бэлиэтиэхпин баҕарабын, наар худургу баҕайы буолааччы үчүгэй табыллан иһэр. Кыргыттар үлэлэриттэн, дьиэтээҕи түбүктэртэн босхолонон иллэҥ кэмнэнэр түгэннэрин мүччү туппакка түмсэн, араас хабааннаах үлэни ыыталлар. Бу күннэргэ амарах санаалаах дьахталлар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар араас байыаннай техникэни харыстыыр, кистиир сеткалары бэлэмнииллэр. Плащ палатки диэн ааттанар тигэн саҕалаатыбыт. Бу Елизавета Иванова биһиги сүрүн маастарбыт. Кини бастакы бу былаас балааккатын тигэн аҕалан бүтэрдэ уже уонна бу бастакы сиэккэбит эмиэ бэлэм турар. Ханнык баҕарар хамсааһын тэриллэригэр биллэн турар үбэ-харчыта суох буолбат. Онон дьэ түгэнинэн туһанан биһиги спонсордарбытыгар махтаныа этибит. Выгодная ипотека хамсаабат байга-долга агентство салайааччытыгар Аня Туласыноваҕа, Строй Универсал хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ салайааччытыгар Павел Степановка, Сан-Сити түннүк сабыытын оҥорор фирма дьиэ кэргэттэригэр Павловтар дьиэ кэргэттэригэр уонна Мичил Николаевка бэйэбит махталбытын тиэрдэбит. Уонна Айта маҕаһыын салайааччытыгар Дарья Бакумоваҕа бу материалларга үбүнэн-харчынан көмөлөспүт үтүө санаалаах дьоммутугар махтанабыт. Маннык аахсыйа анал байыаннай дьайыыга сылдьар буойуттарга күүстэригэр күүс, сэниэлэригэр сэниэ эбэн өйөбүл буолара саарбаҕа суох. Бүгүн ким хаска диэри баарый? Билин бириэмэ хас буолбута буолуой кыргытта. Мин билигин Түөрт буолан эрэр эбит дии. Оҕолор хаска бүтэллэрий бүгүн, Наташ? Мин бүгүн оҕом продленкаттан түөрт Бу курдук пригороднай сэлиэнньэтин дьахталлара түмсүүлэригэр чахчы бары дойдулара сайдарыгар, бар дьонун-сэргэтин олохторун тупсарар туһугар ис сүрэхтэриттэн ыалдьан туран үлэлэһэллэр. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Малдьастар биһиги хайгыыбыт, онтон анал байыаннай дьайыыга улуустар буоллун, нэһилиэктэр буоллун ити курдук уопсастыбаннай түмсүүлэр сүрдээх өйөбүл, күүс-көмө буолаллар. Онтон норуот күүһэ көмүл күүһэ диэн мээнэҕэ эппэттэр, кыайыы сотору кэлиэ, бары биир сомоҕо буолуоххайыҥ диэн биһиги этэбит. Онтон кэлэр сылга барыта эриэдэхси буоллун диэн биһиги баҕарабыт сэмэйдик. Онуттан этэргэ дылы Бар буоллун өрүү, күөх халлаан, ил-эйэ бар буоллун кэлэр сылга. Күнү көрөстөрбүт саха тыла чэчирии сайдарын туһугар үгүс тэрээһиннэр ыытыллаллар, олортон биирдэстэрин эһиэхэ наан сырдатабыт. Сүрэхпэр уот саҕар, сүгүрүйэр сахам тыла. Тыл туһунан тыл, айар куттаах эдэр дьон ийэ тыл тула мустан хомой хоһоонун этэн-тыынан истиҥ киһи буолан ааста. Маннык хабааннаах тэрээһин номнуо иккис төгүлүн ыытыллар. Худуоһунньуктары, поэттары түмэн аныгылыы ааттаан перформанс, ол эбэтэр хоһоонунан дьүһүйүү киэһэтэ. Тэрээһин «Һөҕүҥ саха тыла худуоһунньук хараҕынан аныгы ускуустуба быыстапкатын чэрчитинэн ыытылынна. Бырайыагы Худуоһунньуктар союзтара национальнай библиотека уонна Саха сирин култуурата түмсүү тэрийэллэр. Урут холобура оҕотоҕун хайдах эрэ бэйэм бэйэҕэр айа тута хуруйа сылдьыбыт буоллаххына, билигин атын хуруйааччылары, худуоһунньуктары кытта билсэҥҥин уже биир туох буолар былаан дии эйгэ эйгэ тэриллэр. Оннуттан айар үлэбэр аһаа мин хас даҕаны саха тылыгар анаан хас да хоһоон суруйдум. Ыччат болҕомтотун тардаары, аныгы ускуустуба эгэлгэ көстүүлэрин сайыннараары хоһоон киһитин омуктуу перформанс диэн ааттаабыттар. Дьол ханна олорорун сурастылар оҕолор. Хомус уонна электроннай муусука доҕуһуоллаах саха дорҕоонун дьүһүйүү биэчэрэ саҥалыы тыыннаах буолла, дьон сэҥээриитин ылыан ылла. Биэчэргэ ыҥырыылаах суруйааччылар эрэ буолбакка, көрөөччүлэр кытта айар дьоҕурдарын көрдөрдүлэр. Нууччалыы хоһоон суруйар ыччаттар эмиэ кэлэн бардылар. Бу эмиэ интэриэһинэй көстүү дии саныыбын. Ол аата бу айа сылдьар оҕолор төрүт тылларынан, ийэ тылларынан айыахтарын эмиэ баҕаралларын бэлиэтэ. Оттон тылы ойууннан дьүһүйэр быыстапка өссө да салҕанар. Һөҕүҥ саха тыла худуоһунньук хараҕынан аныгы искусство быыстапката ахсынньы 10 күнүгэр диэри Арт-ситим галереяҕа туруоҕа. Ирина Филиппова, Петр Егоров, Саха Республикатын Национальнай библиотекатын медиакиинэ. Аҕаллыынан миигин бу киэһэ Кыракый төгүрүк аласка Ый суолун түһэрбит олонно Кыбырас уйгулах үөрүүгэ Кэрэтиэнэн миигин сиэтэрий Кэрэтиэнэн миигин куһарын Сэгэйэн чуҥкуду түктэнэн Сэрэнэн эн таптыы көрөрүн Күөх толбон хараҥа халлантан Сулустары түһэллэр умайа Үрүҥ дуй көмүскүү күлүмнүүр Сиик окко сыһа оонньуурын Кэрэтиэнэн миигин сиэтэрий Кэрэтиэнэн миигин кууһарын Сэгэйэн чуҥкуду түктэнэн Сэрэнэн эн таптыы көрөрүн Аҕаллыынан миигин бу киэһэ Кыракый төгүрүк аласка Ый суолун түһэрбит олонно Кыбырас уйгулах үөрүүгэ Кэрэтиэнэн миигин сиэтэрий Кэрэтиэнэн миигин кууһарын Сэгэйэн чуҥкуду түктэнэн Сэрэнэн эн таптыы көрөрүн Кэрэтиэнэн миигин сиэтэрий Кэрэтиэнэн миигин кууһарын Сэгэйэн чуҥкуду түктэнэн Сэрэнэн эн таптыы көрөрүн Кэрэтиэнэн таптыы көрөрүн Наһаа үчүгэй Зоя Баишева Хатас Тускул киинин исписэлииһэ эһиги иннигитигэр ыллаан туйан ааста астыкырым махтанабыт үтүө сырдан күндү көрөөччүлэрбит ыалдьыттарым көрөөччүлэрбит Оны та бу дьэ Хатаска дэгэрэн эйгэтэ хаһааҥҥыттан бу саҥа тыын ылан сайдан барда Зоя Ивановна баһалыста. Хатастааҕы Тускул култуура киинигэр уопсайа хэттуон түмсүү тэриллэн үлэлиир. Ол ардыгар ол быһыгар бу дэгэрэҥ түмсүүтэ Николай Васильевич 2023 сыллаахха биһиэхэ Тускул култуура киинигэр специалист быһыытынан үлэлии киэриэҕиттэн үрдүк элбэх көрдөрүүлэри көрдөрөн үчүгэйдик үлэлии сылдьар. Үлэлии сылдьар. Ситиһии үрдүк чыпчаалын дабайбыт биллэн турар. Аһарылаахтык үлэлээн аха. Дьэ, биллэн турар. Инне хайдаҕый Николай Васильевич, дьэ халаяччы быһыытынан дьэ үлэ-хамнас таһарылаах, хайдылаах буоларыгар биллэн турар туох кистэлэҥ тугуй диэн ыйытыахха. Оттон оттон кистэлэҥ диэн буолбат. Оттон бу Туохтан тутулуктааһын ааҕар холобура? Мин холобура бу 2002 сыллаахха культура колледжын бүтэрэн Амма улууһугар Соморсун нэһилиэгэр музыкальнай руководителинэн үлэлии киирбитим. Онно бу радиоҕа Христопер Максимов ырыатын истэммин, ээ маннык ырыалар бааллар эбит диэммин оҕолорго үөрэтэн саҕалаабытым. Уонна 2006 сылтан бу Христопер Максимов фондатыгар киирбитим. Онно 2006-лаах оҕол оҕолору иин дьарыктаан. Оннуттан дьэ бу маннык истиил ырыа баар эбит диэммин сэҥээрэммин үөрэтэн саҕалаабытым. Онтон ылаттан бу фонда миэхэ улахан күүс-көмө буола сылдьар. Ол курдук оттон бу неделяҕа сэттэ чыһылаҕа, ахсынньы сэттэ күнүгэр Хатас нэһилиэгэр Тускул культура киинигэр Дэгэрэн республиканскай ырыа күрэҕэ буолаары турар. Дьэ, дьэ, дьэ. Ол ата Дэгэрэн диэн ити кылгастык маннык олох бу ырыаттан, култуураттан ыраах дьоҥҥо быһаарар булаха хайдаҕый? Бу холобура дэгэрэн диэн оттон бу Аатыгар бэтэрин курдук өбүгэлэрбит былыр-былыргаттан кэлбит ырыабыт буолар. Ол курдук олоҥхоҕо олоҥхоттон саҕалаан кэлбит аны Христопер Максимов кини эстрадаҕа таһаарбыт киһи буолар. Ол онтон ыла бу саха ырыата диэн буолар дэгэрэн ырыа диэн ол аата буллаҕынаттан бу саха киһитин өйдөбүлүнэн саха киһитэ айан айан айантан тутулуктаах дьэ ол аата булаана бу ат үрдүгэр олорон ылланар ырыа буолар. Дьэ дьэ дьэ. Өйдөнөр диэн буолар ити кэннэ били мэлдьи истэбит истэбит ону та холбура ким даҕаны эн курдук үчүгэйдик баһарбатах буллаҕа дии. Ата ти фонда бар диэтин диэти туһунан кылгастык хайыр буллаххына Фонда бу булаана Христопер Максимов фондата диэн бу маннаттан элбэх киһи үлэлиир. Бу фонда буллаҕына ыһыахтарга араана тэрээһиннэргэ бэйэтин тугун күрэхтэргэ күрэх ыытар, конкурс ыытар. Ол курдугаттан концерттааны тэрийэр. Манныттан бу биллиилээх ырыаһыттар эмиэ бааллар. Виталий Очиров, Анатолий Бурнашов, Байбал Хэмэнэп, Саарын, Варя Манатова, онтон да элбэхтэр бары бу дэгэрин ырыаны эмиэ кинилэр пропагандалыы сылдьаллар диэххэ сөп. Иннокентий Христофорович, оттон дьэ бу эйги фондаҕа үлэтин хамнаһын дьэ хаһан барыта билэр дии. Онон бу туһунан сырдаталлар, сырдатыы да баар, холбура уонна тэрээһиннэргэ эмиэ элбэх дьон сэргэ, кэрэхсиирин, сэргиирин биһиги билэбит. Дьэ хатастар хайдах хаҕалаатыларый? Хатастар онтон Николай Васильевич кэмиккэ тыһыынча кыһыллаахха аамнай ийэбит аҕабыт такыһыар онно кыттыбыта. Онтон онно ол кэнниттэн иһи Утумус Мэхээлэ Уххан уонна ол саана Адамова Саркы Катя Гаврильева тобокуонньук олор толору мунньаммыт фонда оҥоруохха диэн кытыынчалта ыллаах тэриллибитэ. Ол дьэ үлэлээн хамсаан кэллибит. Ааманай Нуколя диэн. Нуколя устуудьуйата үлэлээбитэ ити хайысхаҕа. Онно быычка оҕолор баар этилэр, олору токолон хаһыаҕар онно-манна илдьэ би гастролга да илдьэ сылдьан туох ыллатар этибит. Онтон бу быйыл онтон хаайа ыллаата да хатаска кэлэн. Эмиэ туох тэрийдэ устудия. Онтуота эмиэ хоморсун кэннин курдук эмиэ үрдээн аатыран эрэр. Төрдүлдээх үчүгэй ырыаһыттар бааллар. Истиэппит биһиги туох баарытын конкурстарга кытталлар. Уонна биэстии ыһыы буола-буола мин аҕам улхаччыга бутуой юбилейа буолар. Такырыа татаһыаҕа диэн. Онно туох баар туохахариттан кэлэннэр кытталлар. Онно туора буотах тэгэрэҥ эрэ буотах оһуохай олоҥхо туох баар хака ылыргаттан Эйгэтин барытын хабар. Эйгэтин барытын дакар бааламмыт ону ол туох улахан ыһыах буолар. Биэсти ыһыы буола буола. Молодецта хадара хайгыхкара наада диэн мин этэбин. Хэп онутан ити этен хардыгыт диэн. Упсан бу олох хатас олох культура киинэ буоллун дии, ос нэһилиэгэ буоллун олох ньирбааччы үрдээччи олорон үлэ күүстэ күстүөр гер диэн бэлитиэххэ наада. Бастаан туран иккинэн буллаана дьэти өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэх буолар диэн эттин дии. Ити туһунан баҕасы сиһилии кэпсээҥ, холобура мин кыттыахпын баҕарар булахпына билигин хайапканы биэрэхпин өпту эбэтэр хокту? Кыттыаххын баҕарар булаххынаттан заявка бериллэр. Ханна? Хаһан? Хаһааҥҥыллы? Беш жыл диэн этэ. Беш жыл Өссө биир күн бар. Аха, заявка хомуллан бүтэр. Оннуттан били туох таһаарбыппыт балаһыанньа. Онно телефон нүөмэрдэрэ баар, онтон эрийэн ыйытан, онно бэйэн ырыаҕын иин этэн, ааккын-суолгун этэн кыттыаххын сөп. Сайткытыгар да, сайтаккыт? Аха. Культура гиэнэ, тускул. Аха. Свой фонд чүй. Итиннэ Дегерен точка рф диэн. Э, дегерен точка рф диэн. Ата итиннэ диэбитэ туод биэс чыһыла диэбит даҕаны хас ну конкурс аайы ол та буола турдаан кэлэннэр эмиэ уруттарааччылар бааллар. Тахахалар олох били маннык олар да биирдэрэ хайыылар дии. Кэлэннэр уруттарааччылар. Бытаан оҕуспут. Аа, ону Эмиэ бытаан. Ие вот ону туорайдаспаккын разу Бағалаах Бағалаах А бағалаах боллыр. Онно этиэмтэ бу Николай Васильевич тутууга диэн билигин студиялар бааллар. Эмиэ толору биир даамы эмиэ поддержкалыыбыт. Холору Тааттаҕа дэкини үөрэнээччитэ эмиэ студия арыйан туохта итиилээхтик үлэлиир Таабы Ньурбаҕа баар Таайтамай Тохоонова Такуола Малдьаҕарга эмиэ студиялаах Үөһээ Бүлүүгэ эмиэ баар онтон хир-хир аайы билигин Дьэ, тарҕатар судья элбээтэҕэ дии. Онтон элбээн иһэр. Бу Зоя Ивановна ырыатынан биир үрдээччи хаҕалаабыппыт. Онуттан эйиэхэ бэйэҕэр эмиэ хайдах эрэ астык ураты буолуо, а? Эбэтэр хайдах Оннук бөҕө буолла. Мин улахан дьиҥэ ырыаҕа наһаа астыгаһа суох этим. Аны бу Наһаа сүйдүгүллыын хайгыыбын. Николай Васильевич кэлиэҕиттэн били ким Накеди Максимов этэринии бэйэн сахаҕын уһугуннаран да маннык дэгэрэҥҥи бэйэҕин чугаһатаҥҥын арыйар бэйэҕин арыйар наһаа үчүгэйбит ол иһин түмсүүгэ баар иитиллээччилэр эмиэ ону сөбүлээн сылдьаллар студияҕа. Дьэ, наһаа үчүгэй. Махтанабыт эһиэхэ бу курдук үлэлии хамсыы сылдьаргытыгар ситиһиини баҕарабыт, кэрэниэр хаҥа дьылынан. Этэҥҥэ буолун күнү көрөөччүлэр.